Tapi ureuëng nyang lam kubu, adak jeuet beusabe-sabe puasa. Adak meujeuet geupeugah haba ureuëng lam kubu, cit geucunggok mandum geukheun kaya lét ma keu mandum jak lé. Kah uroe raya, uroe raya ka ingat, kamoe puasa jeuet nyoe ka eu kapré tu, ikée uroe nyan geupoh malaikat hana lak keupiah ku geupoh. Na nyang salah jaweueb lom. Teukeudeh malaikat, "Man rabbuka?" Roh geuseuôt, "Kamu nanya? Kamu bertanya-tanya?" Buang geuletak ma keu tanya lom. Tapi gara-gara puasa kapré lam kubu. Nyang keudua, doa hanjeuet halôh that, meuatô that Tuhan, nyang pih hanjeuet. Na doa halôh that, meuatô that. Hana? Aci deungoe, nyoe hanjeuet meudoa meunan. Sidroe ureuëng meudoa bak Tuhan meunan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. Di dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Neubi ya Allah beuna Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Hanjeuet, kok meuatô Tuhan ya? Dengan agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah nikmat Islam. Teududoe barô geuboh nikmat laén, teumasok bak malam nyoe nikmat umu, nikmat rezeki, nikmat sehat, nikmat keuseumpatan untuk tahadir bak teumpat nyoe. Seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat kepada gurée geutanyoe sebagai selaku pihak adat nyang na lam gampông geutanyoe, juga kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, juga penghormatan lôn tuan kepada hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin, satu. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Tanyoe malam nyoe troh keunoe bak teumpat nyang mulia nyoe peue tujuan nyang peurtama. Tujuan peue? Jak kalon lôn. Lagée ka lheueh geusampaikan lé gurée bunoe, tanyoe troh keunoe malam nyoe nyang peurtama tajak tueng iéleumé. Yoh gohlom tatueng, ci neukalon lôn peugah cara ilée, cara tueng iéleumé. Tanyoe nyoe na sifeuet, na tabiat, atau bahasa Daud nyoe na tipe ikheun. Manusia nyoe na tipe, na toh tipe. Lagée ureuëng bloe HP, na merek, na Oppo, na Vivo, na iPhone, kan? Manusia lagée nyan udeb. Ci neukalon lôn peugah ilée cara tueng iéleumé. Manusia nyoe nyang peurtama na tipe lagée tanoh. Tanyoe nyoe na sifeuet lagée sifeuet tanoh. Nyang keudua, manusia nyoe na sifeuet lagée gapeuh. Nyang keulhée, manusia nyoe na sifeuet ôn keuladi lagée ôn leubu. Ci neukalon tanoh. Nyoe tanoh, nyoe sifeuet tanoh. Itôh ujeuen simalam beungoh. Mulai mugreb jitôh ujeuen suboh ipiôh. Watèe lheueh piôh ujeuen, alèh nyan bèk itoh-toh lé sithon. Sithon bèk itoh lé. Tapi watèe takueh tanoh mantong na ie dalam. Maka neukalon bak kayèe sithon hana ujeuen mantong udép. Bak u kan sithon hana ujeuen udép. Ha, bak kurma di Arab geuthat trép-trép hana ujeuen tapi udép. Pakon udép? Karena lam tanoh na ie. Rupanya tanoh nyoe teuga ikeubah ie. Meunyoe bahasa HP, rayeuk RAM ikheun. Rayeuk peunyimpanan. Meunyoe meunan na manusia peurtama lagèe tanoh. Sigoe tabi naseuhat, sithon ujeuen. Na ureueng lheueh tadakwah malam nyoe, rubah nyoe. Ka teupon. Masya Allah, banyak tu ureueng. Na ureueng lheueh tabi naseuhat, sigoe tabi naseuhat, sithon tinggai. Nyan, nyoe nyang peurtama tipe tanoh. Nyang keudua na manusia lagèe gapeuh. Tacok gapeuh tatiek lam ie bulut. Lheueh bulut tapeuteungoh u darat. Hana keunong uroe, rupanya ngon keunong angén di gapeuh nyan sijeuem ka trôi. Rupanya hana trép beurtahan ie nyang na bak gapeuh. Na manusia ma lagèe nyan malam nyoe, lheueh tadakwah, tabi naseuhat, dua uroe jeuet. Lagèe nyan lagèe that geulau. Nyan, nyoe lagèe gapeuh. Nyang keulhèe nyang leubeh parah manusia nyoe model ôn keuladi. Lagèe ôn leubu keunan. Keunan ikheun bak lagu nyang viral uroe nyan kan. Ha, ka ipeugah tamsil, "Darah ôn keuladi," keunan ikheun? Nya, ka abéh ie bulut hana. Rupanya itoh ujeuen simalam beungoh atô ôn keuladi. 5 minèt ipiôh ujeuen, tajak kalon bak ôn keuladi meusineuk hana tinggai ie. 5 minèt barô ipiôh, ka hana tinggai ie, hana bulut. Itanyoe malam nyoe lagèe nyan cit. Tadakwah sampoe teungoh malam, meukuboh-kuboh, ya bah ureueng dakwah ka lagèe rinso. Leupah tateubiet siap abéh dakwah ban tateungoh bak jalan keudeh, itanyoe lé gob puta ni, petang peugah hom hana kudeungoe-deungoe ikei lalée kuroe. Maka lhèe macam tipe manusia cara tueng ileumèe. Watèe ka na ileumèe, udép teuh lam donya nyoe lhèe macam. Udép tanyoe lam donya lhèe macam nyoe. Macam nyang peurtama nyang sifeuet lagèe tanoh watèe na ileumèe, watèe itoh ujeuen trép ju meukeubah ie ngon, nyan manusia nyang le-le watèe na seuhat, watèe na ileumèe meutamah-meutamah le ju, nyan geuboh nan ureueng saleh. Maka udép manusia peurtama saleh, nyang keudua salah, nyang keulhèe saloh. Saleh, salah, saloh. Ci deungoe toh ureueng saleh, toh ureueng salah, toh ureueng saloh. Ureueng saleh nyan ureueng taat. Gobnyan lalée lam ibadat sabe-sabe, nyan saleh. Peue buet ureueng saleh, na neueu Abu Panton jameun. Peue buet Abu Panton? Abu Lhok Nibong almarhum, peue buet geuh? Abu Karimuddin, peue buet geuh almarhum? Abu Paya Pasi, peue buet geuh? Buet ureueng nyan seumeubeuet seumayang. Seumayang seumeubeuet, piôh seumeubeuet, seumayang geupiôh siat, meunyoe na geupiôh siat geupajoh bu. Siat geupajoh bu. Ni tanyoe siat pajoh bu. Di ureueng nyan geuseumeubeuet geuseumayang, meunyoe na geupiôh siat geuék, siat geuék. Itanyoe siat tai. Na nyang jak bak dakwah awai keudeh jak, trok keunoe meugroe-groe teuma. Igob ikhém, igob ipeugah haba nyan na geupeudoh. Teungoh geutanyoe geudakwah, geutanyoe bak gob lom. Abu ulama-ulama nyan trok bak ék, padahai ci neukalon Allah Taala geubagi siuroe simalam watèe padum jeuem. 24, 24 bagi lhèe. Padum 24 bagi lhèe? Nyang jak sikula uroe, nyang jak sikula uroe Senin, bèk uroe Minggu. 24 bagi lhèe lapan, lapan tambah lapan, 16, 16 tambah lapan ka 24. Lhèe, neukalon geubagi lhèe. Ureueng saleh, udép geuh nyang keu 8-8 jeuem. Meunan geupeugah lam kitab. Ureuëng saleh udeb geuh 88 jeuem, 8 jeuem geuibadat, 8 jeuem geuharkat, 8 jeuem istirahat. Nyan meunyoe neujak bak dokto, neutanyong bak dokto, nyoe 8 jeuem istirahat. Ubé na dokto jiteupeue 8 jeuem istirahat. Tapi nyang niet jiteupeue 8 jeuem ibadat. Nyan nyang dua ureuëng. 8 jeuem beuna taéh. Nyan, itanyoe uroe nyoe teubalek. Adak meudeh teungku bék 8 jeuem, bék 8 jeuem taibadat. 4 jeuem mantong taibadat. Tacok tu watée 4 jeuem tatamah keu éh keudeh, 12 jeuem taéh. Tapi teunyata neukalon han sép cit. Uroe nyoe udeb tanyoe watée tanyoe nan tuho teuboh. Teuboh bak hareukat mandum-mandum. Bak hareukat. Watée ibadat tapuplueng bak hareukat. Teungoh ibadat malam-malam Jumat, teungoh imu-u lam blah. Teungoh malam-malam Jumat, buleuen-buleuen puasa taraweh, teungoh imu-u lam blah. Teungoh ikeumeukoh lam blah. Nyan nyang meuteumé di ureuëng meukat, hana tôb-tôb keudée, sampai na keudée siang malam. Siang jeuet keu malam, malam jeuet keu siang. Hana geuteupeue droe geuh lé, bak beuet hana rôh gobnyan, bak samadiyah pih hana, bak maté gob hana rôh jak, maté gobnyan barô jak gob. Nyan dikeue bak hareukat. Sehingga di ureuëng saleh nyoe bék ôk sagai keu éh. Abu Paya Pasi, tanyoe keuneuk meucukot, bak igeuhôi nan lôn, Teungku Haji Abdul Wahid, lôn peugah bacut. Lôn jak haji uroe jih sigoe ngon Abu Paya Pasi. Watée kamoe di Arafah nyan, di Arafah bermalam, di Arafah di Mina nyan, watée di Mina, lôn cok tika plastik, watée nyan leueng nyan, duek di Abu, di habéh meunoe kan. Duek meunan peugah-peugah haba ngon Abu, peugah-peugah haba keunan batah nyoe kan. Pasoe ija-ija ihram dalam. Teungoh peugah-peugah haba geukheun lé Abu lôn éh siat. Gét lôn kheun geucok tah Abu geupeuduek geuéh ju Abu Paya Pasi. Peunak geupeurubah droe ateueh tah. Bak geuéh teungeut laju mieu geupék mata meugroe-groe laju. Lôn kalon watée muka geuh, masya Allah. Teungeut laju Abu sang tingat lôn nyoe treb teungeut Abu bak meugroe-groe geuh laju. Rupanya siat hana trok meu-10 minét, bruh geubeudôh. Jak dong seumayang kah, jak seumayang lom Abu. Nyan ban éh Abu Paya Pasi. Meulikot Abu meulông tre di lôn. Lôn peurubah droe lôn laju ateueh tah nyan. Rupanya geutak tre biloding han sipakèk. Hana teungeut-teungeut borak ikan uroe na. Dan nyan dudoe pluek teungeut aku hana jaga-jaga. Ibu lôn tika-tika hana jaga. Nyan kan. Meunyoe meunan ureuëng saleh nyan ta. Yang kedua salah. Ureuëng salah nyan na neudupat, saksi ureuëng salah, toh salah. Ceumeucue salah, meuzina salah, poh gob salah, peungeut gob salah, hana seumayang salah. Tapi punca salah na neudupat. Meunyoe tateupat punca salah, mandum han salah. Punca salah beumupat. Nyoe punca nyoe ilée tapleueng, asai ka glah bak punca nyoe, insya Allah han salah lé. Pakon uroe nyoe imeukat sabu-sabu, salah jih na punca. Pakon uroe nyoe ipeungeut gob, na punca salah. Na teupat punca salah. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Ubena ureuëng masalah bak hana beuet. Hana beuet nyang keuinan masalah. Pakon iceumeucue, hana ibeuet. Maka meunyoe ka biet-biet ibeuet. Meunyoe ka biet-biet ibeuet, han mungken iceumeucue. Kan nithat ureuëng nyang beuet ceumeucue, na goh geuceumeucue teungku, tapi lagée haba nyan. Gobnyan bak beuet hana beutôi. Pakon geuseumeungeut, hana geubeuet. Rupanya nyoe keu masalah. Pakon nanggroe geutanyoe meunoe geubri lé Allah. Han tem gét-gét peumimpin. Rupanya salah bak hana beuet. Barakon dak na teungku sidroe lam kantô dewan. Tapi uroe nyoe alhamdulillah neukalon ubena teungku-teungku, ulama-ulama ka abéh geutreun duek. Geuneuk ék keudeh bak kantô hideh ilée tapeurbaiki. Nya kan? Barakon ka tadong di luwa lén sabe tapeugah. Meunyoe di luwa lén tadong teungku han deungoe lagée ureuëng peugah keu meu'en bola. Gob meu'en bola lam lapangan, tanyoe i luwa, takheun teuk ka lét ma keu keupeue meunan ka meu'en bola. Tacue rot macam-macam. Bék meunan ka meu'en. Ka kapeue tapak ateueh gob. Ureuëng aja ka i luwa lén tadong. Tapi cit taplueng u dalam, pluek talôb lam lapangan, prit tarampok, tarampok, sop tacok prit, nyan prit sagai tayue, prit! Bak saboh lapangan teugleng ureueng. Meunyoe tampép-pép di luwa, Teungku, han göt di dalam. Maka uroe nyoe ulama-ulama ka geugrôp u dalam. Nyan ka mulai na partai. Nyoe lôn peugah sabab ata kali meunyoe baroesa hana lôn beusi baroesa teungoh dalam dia nyang lôn peugah. Takot kèe-kèe gadôh jalan. Ipreh lé awaknyan. Habéh tatu'oh akai. Hanjeuet peugah sapeue lé kaya teh. Nah, neukalon. Maka nyoe keu punca salah hana beuet. Maka bèk bangga geutanyoe, aneuk geutanyoe seumayang, kai seumayang, sabe-sabe hana tinggai-tinggai seumayang, beuet na ijak. Peurumoh geutanyoe hana tinggai-tinggai seumayang, na ijak beuet. Di lakoe geutanyoe hana tinggai-tinggai seumayang, na ijak beuet. Nyan masalah. Hanjeuet pakèk seumayang, hanjeuet pakèk puasa meunyoe hana tabeuet. Keu nyan masalah. Ci neukalon beuet nyoe punca salah beureumasalah. Nyoe Ramadhan dikeue. Geutanyoe peunteng ya banyak lam Ramadhan beugeuampon dosa, beugeutueng doa Tuhan. Meunyoe teukeudi beuet hana beutôi, ci neukalon. Nyang peurtama uroe nyoe kan. Hai. Bab nyang peurtama dalam kitab kan bab taharah ni kan, bab meusuci ya kan. Meusi meusuci hana beutôi ureueng mandum meuramah. Jinoe ci neukalon beuh, teubayang geutanyoe watèe tapeugah pajoh hareuem. Droeneuh teubayang pajoh hareuem ka meunoe saban teubayang lom jih. Watèe teubayang ipeugah pajoh hareuem, pajoh péng korupsi, hareuem. Péng tacue tagop, hareuem, ya kan? Meunyoe makanan hareuem, bui hareuem, asèe hareuem, ya. Meusi manok na teubayang neuh keu hareuem? Hana kan? Engkah hana teubayang tanyoe keu manok hareuem. Tapi manok nyan jeuet keu hareuem. Manok cu haleue peue hareuem? Hareuem ka saboh. Nyan keuh manok pih jeuet keu hareuem. Inoe manok hana lôn cu Teungku, manok droe lôn. Manok droe pih jeuet keu hareuem. Beudôh lakoe geusiem manok, beudôh peurumoh geupeusieng. Bak geupeusuci hana beutôi. Meunyoe hana peusuci, hana beutôi bak peusuci manok, kan ka meunajih, pajoh najih kiban hukôm? Hareuem. Nah, ni keu manok droe jih kan. Beudôh lakoe geutanyoe geujak u blang, sang-sang teubayang tanyoe nyang di kantô pajoh hareuem kan? Ci neukalon. Lakoe geutanyoe geujak u blang, blang droe teuh. Haleue peue hareuem? Haleue. Geupula padé, haleue. Geukoh padé, haleue. Geupeubloe padé, haleue. Geucok péng padé, geuploe, geujak bloe bajèe keu peurumoh, haleue. Geupuwoe u rumoh, haleue. Isôk di peurumoh, hareuem. Rata jalan isôk bajèe lé peurumoh jeuet keu hareuem. Rupanya lheueh geubloe bajèe hana geubloe sapai. Artinya bajèe puntông geubloe keu peurumoh. Ibeudôh peurumoh isôk meuwét-wét di luwa, gara-gara bak meuwét-wét di luwa jeuet keu hareuem ikalon lé gob. Adak meulam rumoh, peue meubajèe puntông, hana bajèe pih jeuet. Teuhah aurat nyoe keuneuk that. Sôk bajèe, bajèe di miyueb teuôt, boh beutéh u luwa. Geubeudôh geujak-jak sabe hareuem nyan. Droeneuh watèe kheun teubayang buka aurat. Watèe teubayang nyoe buka aurat ka hana tôh ulèe dah. Bah hana tôh ulèe. Ka buka ulèe laju. Dosa keunan ka teupeu. Ya, teuhah aurat. Itu teuhah rot ateueh nyang tajaga. Rot yup. Rot yup. Bèk teubayang deungon watèe lôn kheun rot yup nyan pungo. Hai mi. Watèe neuseumayang, watèe neuseumayang. Nyang jeuet deuh lam seumayang geutanyoe inong meunurot mazhab geutanyoe, mazhab Syafi'i, nyang jeuet deuh lam seumayang padum macam? Dua kan? Pertama muka, nyang keudua paleuet jaroe. Sidroe ureueng inong geuseumayang meudeuh di tapak aki. Deuh tapak aki na bateue seumayang? Beujeuet bateue. Aurat kan? Berarti tapak aki aurat. Nyang jak bak dakwah deuh aki dum pakai. Ye, geupike lam seumayang beutôi aurat. Ah, adak meudeh meunyoe lam seumayang tôb ulèe-ulèe, di luwa seumayang beujeuet teupeue ulèe. Nyan kan. Maka adak deuh aki nyang di luwa aurat cit. Makiban Teungku, sok kau aki. Ha, ka mulai tarék-tarék ija krông untuk bang jok ni. Nyan, dia kata, "Hai Teungku, lôn hana ngon bloe Kawasaki, Teungku meutuah." Hana ma ngon bloe Kawasaki, lakoe tukang main bola. Peugah bak lakoe, "Hai, mulai singoh bola keu droeneuh, Kawasaki keu lôn." Beuna Kawasaki. Nyan, neukalon aurat, ujong gaki geutanyoe inong pih aurat. Nyan, maka lôn peugah bunoe, teubayang geutanyoe, watèe tapeugah hareuem sang korupsi sagai hareuem. Beudôh lakoe geutanyoe geujak keumawe, ikab eungkôt saboh, geucok eungkôt nyan puwoe rumoh haleue, ipeusieng lé peurumoh, cara ipeusuci hana beutôi. Meunyoe hana ipeutôi cara bak ipeusuci sama deungon meunajih, pajoh najih hareuem. Sabe-sabe dalam udeb tapajoh hareuem, maka kreueh até, kreueh lidah teuh. Nyan neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, pat punca jih, punca kreueh até, batat até, maksiet sabe-sabe, gara-gara hana beuet. Meunyoe meunan ureueng nyang peurtama nyoe keuh inoe punca. Jadi bèk bangga até lôn peugah bunoe, aneuk geutanyoe hana tinggai-tinggai seumayang. Na ureueng ladôm geuputuri aneuk geuh, "Teungku, nyan si nyak lôn nyan Teungku, nyang sôk jilbab biru dongkor." Ukok lupi até lôn Teungku meutuah. Pakon? Hai Teungku meutuah, nyang jilbab hana jisôk Teungku, hantom teuhah jilbab, Teungku jiéh jisôk jilbab. Aleuh nyan Teungku ipuasa, Teungku, kon puasa Ramadan. Puasa sunat i gob laén, Senin Hamèh ipuasa, jih Sabtu Minggu ipuasa. Seumayang hai Teungku hana pupuk, hana pupuk-pupuk seumayang. Sunat qabliyah, ba'diyah, rawatib nyan bandum na ipeubuet Teungku. Aleuh nyan teungoh malam iseumayang tahajud. Aleuh nyan karab suboh Teungku, oi, seumayang sunat fajar. Eunteuk lheueh suboh Teungku seumayang duha. Dum peue seumayang sunat. Na ijak beuet. Hana Teungku. Sebab tamat SMP ureueng jih lé jok, ujok SMA, lheueh nyan jak kuliah di Banda, bak kak Teungku meutuah. Ka keuh hana lé jak jok bak beuet. Jak lé man ijak. Uma gata lagoe Teungku, cit gata, payah tapeugah beugata, ingat muphom geuh. Pakon hana ibeuet. Meunyoe hana ibeuet, hanjeuet pakai seumayang. Ci neu seumayang ureueng hana beuet, jeuet pakai. Contoh, ha, lôn peugah lé keu ceurita seumayang beuh. Sidroe ureueng geubaca Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang, siratal, ngon sad tabaca, sad, siratal. Meusi roh geubaca ngon sin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratan, nyan ci neu lam kamus bahasa Arab, makna siratan keupiting. Bieng. Kaki gobnyan lam seumayang. Amat kering baca. Iga nyan. Cuba, oh, BO di efek. Ada benar. BO tu benar. Ihdinas siratal mustaqim. Ya, itanyoe tunjukilah jalan yang lurus. Iga nyan, ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, keupiting yang lurus. Tiep-tiep uroe iga nyan bieng sabe-sabe geulakèe bak Tuhan. Jeuet pakai seumayang nyan. Ha. Meutuléh, "Qul huwallahu ahad." Qul, bak reukueng teuh. Qul, katakan Tuhan itu satu. Iga nyan bak ujong lidah. Qul. Qul huwallahu ahad. Meunyoe qul bak reukueng, katakan Tuhan itu satu. Iga nyan bak ujong lidah. Qul. Meunyoe kul bahasa Arab, akala ya'kulu, kul. Kul nyan makan bahasa Arab. Maka ureueng Arab nyang kheun meunan, "Tafadhal, kul, silakan makan." Ma meunyoe roh bak Samadiyah gob. Ureuëng Arab jikheun kul huwallah, kul, kul. Meusti bahasa nyoe, tafadhal kul, silakan makan. Mam nyoe roh dia bak Samadiyah gob. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Tidak bermakna makanlah Tuhan yang satu. Bu ibi, ibi Tuhan dalam kaya pajoh. Jeuet pakai. Antara dua sujud, watée taduek antara dua sujud lam seumayang. Watée tabaca, "Rabbighfirli warhamni wajburni." Watée taboh makna nyang meunyoe takheun cit göt kali, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "wajburni," neutôb keusalahan lôn, "warfa'ni," neuangkat deurajat lôn, "warzuqni," neubri rezeki cukôp lagak aju makna. Itanyoe meusalah teuh gara-gara hana tabeuet. Ha, watée taduek, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Meutuléh wajubur, tabaca wadubur. Teuta-eu makna lam kitab, teuta-eu makna lam kamus, dubur nan dipeue? Kubur dan dubur. Kubur rak keu, dubur rak likot. Nan dipeue dubur? Bahasa Aceh ju, leubo. Makna dubur leubo. Ha. Teuta boh makna, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Teuta boh makna, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "waduburni," neubi leubo keu lôn saboh teuk. Lam seumayang lakée-lakée leubo keudroe. Dia pakai. Beutôi bak tabaca, hana beutôi bak tôb aurat. Lagée haba tapeugah bunoe, bak tôb aurat hana beutôi. Nyang ureuëng agam kok jai nyang, ureuëng agam hana beutôi tôb aurat. Aneuk teuh seumayang lakoe neuboh, lakoe neuboh aneuk teuh cit kalon neupeurati keu-keu. Keunan lakoe teuh nyang tumbon-tumbon bacut, nyang tumbon. Nyang geusôk ileue li, geupakèk ileue li geusôk. Nyang geupakèk bajèe, bajèe oblong, bajèe bulat keu bulat takue nyang keunan, bajèe oblong, keuieng bajèe, dan geuseumayang Allahu Akbar, dan geurukuk Allah, nyan bajèe geuh siap meutarek keunoe, ka geurukuk meunoe. Ha, nyan bajèe meutarek, ileue itreun bacut mata u likot. Nyan ka mulai deuh ureueng keuieng geuh. Deuh ureueng keuieng ka bateue seumayang. Pakon aurat kamoe agam di ateueh pusat, di miyueb tu'ôt, di ateueh pusat. Mai teuh ureueng keuieng geuh. Nyan pusat tak nyoe, meunyoe hinoe pusat, tacok taloe, taikat keudeh u likot taputa. Na batai. Rupanya deuh ureueng keuieng. Tingkat deuh meunyoe bahasa nyoe lakèe meu'ah, deuh karèt dua kolor ya. Deuh di ateueh han karèt dua kolor ka bateue seumayang. Nyan dalam geusujud, Allahu Akbar, geusujud nyang tumbon nyan. Bajèe itreun keudeh ulèe. Akhirnya dia punggong geuraya meumutarek di ileue likot. Ya, geusujud laju. Nyan teuta-eu lông ikoh lé beko nyan deuh. Habéh nyan beuh jaroe Allah, Al-Fatihah, Al-Fatihah, ya Allah. Teuta-eu nyang cit puak. Kan awak seumayang, awak kupiak punggong u langèt. Kok jai keujadian nyan? Teupeugah tantang keu gura-gura, alah, idong luri nong jauh dan idong kamoe agam. Hana meuta-video rubu tak ada kan. Arah hana apa lepas tu. Nyan gara-gara hana ibadah sia-sia. Ya, keunan ipeugah bak lagu keupeue tamoe tabaeu kan, tameuratéb hana pri lam musala. Ya, tapi gara-gara ileumèe hana, han jitong ibadat. Meunyoe meunan nyang keudua, manusia pertama saleh, keudua salah. Meunyoe meunan punca salah hana ileumèe. Nyang keulhèe manusia saloh. Nyoe saloh sigoe-goe sapeue? Ureueng saloh nyan uroe nyoe taat, singoh taun. Dan geutamong lam meuseujid geumeuratéb meukuboh-kuboh, ya bah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dan geuteubiet meuseujid geujak ngon tuan lo, dan geuwoe ka ngon mirado. Tidak ka. Padahai tanyoe kan, meunyoe ka biasa di kuda éh malam nyan, icok ija gob, bung mitik watèe tatu bèe-bèe gob, ya. Tatu di. Itanyoe kan siap, ureueng buta hana meutuka silop. Geugantoe geu, tapi hana meutuka silop. Pakon nyang meutuka jak awak teubiet sabe. Bang geuwoe ka ngon silop mirado, ya. Itanyong lé peurumoh, "Meuseupôt silop, meuseupôt, bang geuh silop?" "Oh, meutuka." Meutuka. Ih, gob meutuka nyang saban-saban. Meugi swallow ngon swallow, leumbôi 10, leumbôi 11 meutuka nyan hom kan. Adam tuka sabat, lagèe meutuka Honda Scoopy ngon Scoopy. Vario ngon Vario, Nmax ngon Nmax, warna sama-sama. Nyang meunan meutuka. Meutuka moto Avanza ngon Avanza. Innova ngon Innova, Pajero Sport ngon Pajero, warna saban-saban. Nyan barô keu meutuka. Mak meunyoe Pajero Sport ngon moto meu'oh tulak, buta meutuka. Untuk pelecehan seksual. Mirado 400 ribèe, takot swallow 10. Oh, meutuka. Mangat ngon Mirado, bam, bam, bam. Nyoe saloh geuboh na. Ya, nyang keujeuet mudah-mudahan geutanyoe malam nyoe beujeuet keu ureueng saleh, buku talu lôn. Beujeuet keu ureueng saleh ka, maka ureueng saleh, cit kalon, ureueng nyan ureueng beutôi. Ho nyang geujak, geujak mita nyang beutôi. Di ureueng nyang beutôi nyan geujak, geujak duek, geujak lumpat nyang na beutôi. Nyang beutôi nyan geucok geupuwoe. Ureueng salah nyan ho nyang geujak, nyang keu geujak mita salah. Salah droe geucukôp le mita salah gob. Trok bak salah teungku geudeungoe nyang mita. Nyoe malam nyoe hai mi, oh, keunoe neueu lé hai. Nak neueu malam nyoe ka peunoh HP dong makai peuduek lam TikTok kan. Nah kan, nyang neupreh tu ci baca ju ureueng komen kan. Nyang ureueng komen geudeungoe dan gapu hai kan, nyang keusiat nyang geukomen peue nyang teusuet keu ju kan. Kan? Gob dakwah, gob panitia, gob jok péng, gobnyan nyang han deungoe malam. Teungku, teungku nyang péng sejak ada ulèe, gata cit péng jih lagèe. Bukai lé. Meunyoe beuna hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe dalam rangka taperingati atau tasambot datangnya bulan suci Ramadan. Peue persiapan geutanyoe tasambot Ramadan? Ya, persiapan sambot Ramadan peue? Peue nyoe lagèe awai. Jameun nèk-nèk geutanyoe jameun tageupreh Ramadan nan droe. Nyoe inoe hat kan, jameun rumoh-rumoh manyang nyan. Inoe hat nyan yub moh ka peunoh tukoe u mandum. Tukoe u bina kayèe-kayèe pageue gob nyang ka reuloh keu sapat mandum ka geutumpok yub yub moh. Akhirnya rata rumoh jengki tak tuk, tak tuk, tak tuk jengki. Ureueng top tupok. Tatanyong teuk, "Hai nèk, peue nyan?" "Kutop tupok." "Ma le that kayèe yub moh?" "Alah, hai teungku, keu puasa." "Ma keu puasa ngon kayèe?" "Kon, teungku, ngat mangat tamagun-magun keudroe." Rupanya asai puasa sigeumikée sikeubeuen lagèe. Tantang teubayang Ramadan nyan cit bak pajoh-pajoh sagai. Ya, meunan hana teubayang keu ibadat. Meunyoe meunan hai mi, ureueng meunyambot bak tapreh buleuen suci, tanyoe nyoe keuneuk lôb lam buleuen suci, saban lagèe geutanyoe keuneuk jak u tanoh, ya, geuboh nan tanoh suci. Peue persiapan tajak u tanoh suci? Beutôi lé ureueng hai teungku, ilôn hana kujak lom. Ci neudeungoe persiapan ureueng jak u tanoh suci. Nyang pertama, tapersiapkan harta. Watèe trok u tanoh suci keudeh na reuncana jak mita péng lom? Hana, ata ka lheueh tasiap mandum, siap tabeurangkat trok keudeh jak ibadat. Maka peusapat péng laju beuleu keu Ramadan. Maka kheun ureueng awai, 11 buleuen tamita, sibuleuen tapajoh. Bèk lalè lam Ramadan gadôh lom, kon hana jeuet mita lam Ramadan. Tapi bèk sampai ngon wab tamita lam Ramadan tinggai ibadat. 11 buleuen tamita han sép jih tanyoe neukalon. Meunyoe meunan nyang tajak u tanoh suci, harta nyang tamita beusuci, harta beugleh. Nyang keujeuet le that kan ureueng jak u haji, meuribèe ureueng jak u haji. Tapi bak meureumpok haji beumabrur payah. Pakon han tem mabrur haji? Jameun uroe jéh pakon ureueng teuguwoe haji, jameun meuhi keudeh ureueng woe haji. Pakon? Rupanya harta jameun haleue that. Geupeubloe leumo, geuthat hék, geupeulara leumo, geujaga leumo, bèk jipajoh ata gob. Rupanya geupeubloe leumo nyan geujak u tanoh suci. Geupeubloe tanoh blang, geupeubloe tanoh lampôh. Rupanya geujak u tanoh suci. Harta nyang haleue geuba u tanoh, ya, jameun maka meuhi laju jameun uroe jéh mabrur khusyuk keudeh. Uroe nyoe meuribèe ureueng jak u haji, tapi kadang-kadang ruwah ideh hana meuri haji bak gobnyan. Pakon? Nyoe lakèe meu'ah, péng kadang hana beutôi, harta hana haleue. Ya, meunan. Meunyoe meunan ureueng jak tamong lam tanoh suci, pi geutanyoe tasambot buleuen suci Ramadhan, nyan keuh harta beuhaleue. Ci neueu contoh ureueng jak u tanoh suci na Teungku Haji teuguwoe ideh tanoh suci leubeh parah bak barakot. Teungku, Teungku Haji, dua puntông. Teungku Haji, talot ku ubé raya. Teutreun moto ngon tilok tuan keunoe dua puntông, beumeuhi Cina Medan bacut. Malée geuhi Teungku Haji, ha, hi Teungku Haji. Di Ibu Hajah pih saboh rot. Nyoe lakée meu'ah contoh. Lagée haba nyan harta hana beutôi teugeujak keudeh u Tanoh Suci, trok keudeh halangan. 15 uroe halangan. 15 uroe i Tanoh Suci gob ka lheueh tawaf, ka lheueh macam-macam. Iga nyan lam bilék duek-duek keudroe keu lam hotel. Halangan geuneuk tamong lam Masjidil Haram, hanjeuet iga nyan geuneuk tawaf, hanjeuet iga nyan geuneuk baca Quran, iga nyan meuhalangan. Akan ada pun trok Arab ni, macam-macam hukum agama. Ya, unta apa itu? Teuguwoe keunoe u Aceh, guwoe keunoe u gampông, woe pempeuh saboh guni. Pempeuh halangan. Tanyoe lé kok kiban Ibu Hajah, alhamdulillah. Kamoe doa keu bulumpah lom tiga tu, untông na tu, ata awai hana pak. Kiban Bu Hajah bak tapeubuet, uman kupeugah bak kah, kok hayeue keu ideh, uma kok jai ureueng. Ha, nyoe ciriak nyoe ideh kubloe, ka leumah ciriak. Ciriak kuneng ipanton tu. Brat that tanyoe lom geujok cilak saboh, empat cilak seudeukah ngon bawang sabah geujok gob. Ibu Hajah. Hana nyan cit na dua uroe tempo Ibu Hajah keunong iluweue lé jin bak jalan, geuwét-wét cukôp geutak iluweue, ya Allah, ya Tuhanku. Meugeujak hana meucungkla geujak lagée burông woe ijrat. Keunong kacamata, ubé kaca pion Honda tidak ada. Dikawat igoe, ya Allah, ya Tuhanku, 100 juta, 5 juta keuneuk pasang kawat igoe, igoe 5 juta, igoe geulambok. Hana meuhi laju hajah, nyoe contoh lôn keumeung peugah. Nyan, kadang-kadang péng hana beutôi. Maka péng beusuci, beubeutôi. Maka dalam rangka taneuk tamong lam buleuen suci Ramadhan, nyang peurtama tapeusuci harta, harta beusuci teuh. Ya, nah. Maka ci neu tanyoe jak u tanoh suci, harta beusuci. Artinya até beusuci, até beugöt, ureueng jak u tanoh suci beugöt até. Nyan trok i tanoh suci meunyoe brok até, beuôt teuh brok até keu gob, hana meuramah teuh. Ban taeu sidroe ureueng ku, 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 batuk. Ban taeu lam meuseujid ku, ku, ku. Ka jiteunoh jeuem meunyan. Roh teuingat lam até jih. Ku, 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 peubuet keunoe gak keumukuh keu gua ulée ya ilam lam. Nyan nyang lheueh neukheun nyan hana treb ka ku, ku droe teuh. Sidroe ulama, Abu lom, geucinta bak lôn. Nyoe lakée meu'ah bèk lôn peugah nan keu nyan. Geucinta bak lôn, pimpinan dayah, Abu lom. Geupeugah nyoe Teungku Wahid lagèe droeneuh peugah, ilôn awai geupeugah lagèe nyan, ban lôn jak u jih, phon-phon lôn jak u haji geupeugah. Bak keuneuk treun dari Ka'bah nyang keunan dalam meuseujid, ka keuneuk treun bak Ka'bah keu langsong uleh keunan reunyeun nyan. Rupanya sidroe ureueng inong ikeue Abu nyan meusiriek geuh, bom rubah, teuduek geuh. Teuingat geuh lé Abu nyan, "Ya Allah, ya Tuhanku, ureueng inong nyan meu-ie tan meusiriek." Ha, geubeudôh geutreun nyan, simban Abu meusiriek ngon ureueng nyan. Arah hai geubeudôh meusiriek. Nyan padahai barô teuingat keu ureueng inong nyan. Keujeuet di tanoh suci nyan, peue nyang teuingat keu gob até brok sikalon keudroe. Sidroe ureueng daerah keunoe Aceh Utara bèk lôn peugah soe. Ha, daerah keunoe cit. Geuceurita lé sidroe ureueng teungku cit, meulintèe, ureueng Peureulak ceurita, ureueng Peureulak. Rupanya hai mi meutuah lé teungoh geuseumayang watèe nyan. Geuseumayang di sampéng ureueng awak jih itam jih keunan, awak negro keunan. Awak negro nyan kon lôn itam. Meunyoe idéh di Arab lôn pujoe heu. Dia kurok watèe tamah brat lom pujoe. Kok brat itam. Ilôn kupike lôn itam, watèe kujak kudong sampéng awak nyan mieu, meulét-lét putéh ku. Itam jih lom, itam jih ukuran kan, itam nyoe kana takheun kan, kaplueng beuputéh tapak. Ha, pakon geukheun beuplueng beuputéh tapak? Ada ureueng itam, tapak ka putéh nyan. Di awak nyan trok bak tapak itam. Teuduek peue tapak, tapak, tapak itam. Nyang na putéh sigoe teuka. Kok brat itam? Rupanya sidroe ureueng geuseumayang di sampéng ureueng itam nyan. Paih geusujud meunoe di sampéng ureueng kulét itam nyan. Mubèe mieu, bèe khoh ibacut. Watèe mubèe nyan meurôh teuk meubeuôt ulèe geuh meugeusé bacut. Meugeusé ulèe geuh daripada ureueng nyan, na bèk mubèe that na. Nyi geugeusé meunoe sab geupeuduek ju. Dudoe teuh dudoe geuseumayang geupeuduek ju tah lom inan. Bèk that na jiôh jih bacut. Rupanya lheueh geuteubiet lam meuseujid geuwoe Mubèe teutabé-tabé bak idông. Tabé-tabé mubèe, meugupi di idông tabé-tabé. Bèk han gui ju bak idông. Gupi idông ukuran mirah idông ka lagèe boh jeumbèe. Oh, nyang geujak mubèe. Geujak tanyong di bak teungku. Teungku, ilôn teungku pakon mubèe nyang tabé bèe khém tabé-tabé bak idông lôn. Ka hék lé boh-boh idông lôn ka mirah bèe tabé-tabé hana gadôh. Geutanyong lé teungku nyan peue na salah droeneuh. Ci neuingat-ingat, nyang na teungku watèe lôn seumayang lam Masjidil Haram di sampéng ureueng kulét itam. Lôn geusé bacut dudoe lôn peuduek that ilôn sampéng. Nyan mubèe jih bacut, nyan keuh nyang salah droe. Man kiban cara cit, sudah gisa lom lam Masjidil Haram. Meukaôi meudoa bak Tuhan, lakèe meu'ah bak Tuhan. Geubeudôh ureueng nyan geujak lam Masjidil Haram, geukheun, "Ya Allah, lôn meukaôi beugadôh bèe nyoe, ya Allah, teumalam lôn seumayang tahajud dua rakaat." Lagèe teupinah ju gadôh. Nyang keujeuet teutrok keudeh até beugléh. Meunyoe meunan gleh harta, gleh tuboh, beugleh até jak u tanoh suci. Meunyoe meunan tanyoe sambot buleuen suci Ramadhan nyang keu nyan. Beugleh tuboh. Nyang keujeuet buleuen geuatô lhèe macam. Rajab, Syakban. Nyoe dia meunan Syakban. Ukeue Ramadhan. Geukheun lé ureueng awai, buleuen Rajab peugleh tuboh. Syakban troh peugleh até. Ramadhan peugleh nyawöng beukeunong-keunong syedara boh até. Keupeue geupeugah Rajab ilèe peugleh tuboh? Tapeugleh tuboh daripada desya. Kon peugleh tuboh manoe sabe-sabe. Peugleh tuboh daripada desya, bèk meulabô desya. Keupeue? Supaya geutueng doa dalam, hai mi. Watèe Rajab baroesa na rôh neukheun doa, keunan peurunoe doa tu. Allahumma barik lana fi syahri Rajab wa Sya'ban wa balighna ya Allah fi syahri Ramadan. Ya Allah, neubi beureukat udép kamoe. Barakna ya Allah, beubeureukat kamoe fi syahri Rajab, lam buleuen Rajab, wa Sya'ban, dan dalam buleuen, wa balighna ya Allah, neupeutroh kamoe fi syahri, talakèe beutroh, adak teukeudi maté beu lam buleuen, ka nyoe keuh, kan? Neubi beumaté beurôh lam taat, malam Jumat buleuen puasa. Talakèe beumaté dalam, jeuet meunan? Hai jeuet. Jeuet beumaté lam Ramadhan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi, ya Allah, awak keuh nyang na di biara nyoe, biara barat, beumaté mandum lam puasa. Hei, bunoe peugah jeuet, teududoe kayo. Hai bah maté di keudeh nyoe lagèe-lagèe nyoe donya. Ilôn hana yo kumeu'ôk maté meu. Ilôn awai droeneuh teulat lôn jeuet. Atau seubaliknya, teulat lôn awai droeneuh laju. Jeuet ilôn beurangkaban. Buka, meunyoe meunan, ngat geutueng doa di lam Ramadhan. Lam Ramadhan kan, sini kala. Ramadhan sampai geubagi lhèe lom. 10 nyang peurtama rahmah, geugaséh sayang Tuhan. Mulai saat Ramadhan sampai di 10. Nyang keudua, ahli rahmah 10 nyang keudua, maghfirah, geupeuampôn desya Tuhan. Meunyoe ka geusayang, ka geupeuampôn. Nyang keu-21 hingga keu-30, 10 nyang teurakhir, itqum minan nar. Oke. Bèk tatabiyong nyan ilèe. Itqum minan nar. Peue itqum minan nar? Geupeumeurdeka dari apui nuraka. Nyan nyang taharap kan? Doa geutueng. Maka watèe abéh Ramadhan kan, nyoe ubena ureueng lam kubu teungku geuklik bak eu. Beungoh uroe raya ureueng lam kubu geuklik bak eu. Pakon geuklik ureueng lam kubu watèe beungoh uroe raya? Nyang peurtama, zahabu Ramadhan, ibeurangkat Ramadhan. Pakon memang awak ibeurangkat Ramadhan? Rupanya keulebihan Ramadhan, fa inna da'awata fihi mustajabah. Doa geutueng. Wal adzabu madfu'ah. Azab geupinah lé Tuhan. Ya, was sadaqatu maqbulah, seudeukah pih geuteurimong. Rupanya geupinah azab dan keulebihan Ramadhan geutueng doa. Hai mi. Watèe geupeugah geutueng doa, Allah neukheun, "Ud'uni astajib lakum." Lakèe bak lôn, lôn tueng, kheun Allah. Tapi beuneuteupeu na ureueng han geutueng doa lé Allah. Na ureueng han geutueng doa. Aci keunoe neueu lé, nyoe doa apa? Doa tanyoe mandum geutueng Tuhan. Geuseuôt lé sidroe ureueng, "Hai Teungku, lôn dari jameun ka kumeudoa. Pakon Teungku hana geutueng?" Kon hana geutueng ladôm. Meunoe, na doa geupeusigra Tuhan. Na doa geutakhé Tuhan. Na doa geupeusigra. Su'um tutong meugeudung-geudung. Iteubiet su sidroe ureueng, geutak brat su, adak meuitem ujeuen keudeh. Rupanya lheueh geukheun nyan hana treb, dum geulanteue. Rupanya brum ujeuen. Nyan mustajabah doa ureueng nyan. Ka hana tateupeue bak geutueng doa itu. Geupeusigra doa trok nyang peurtama. Na doa geutakhé lé Allah. Geumeudoa sabe-sabe, tapi teuta-eu hana geutueng doa, tapi ka geutakhé di akhirat jadi geubi. Meusti Teungku Imum doa, doa kaya. Na tuoh doa kaya? Ci deungoe nyang gasi-gasi, ci deungoe. Doa, doa kaya. Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnini. Nyan doa kaya nyan. Allahumma ya Ghani, wahai nyang Maha Kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Meudoa. Sampai geutamah doa, "Allahumma in kana rizqi fil ardi," meunyoe lam bumoe, "fa akhrijhu," neupeuteubiet, "wa in kana fis sama'i fa anzilhu," langét neupeutreun, "wa in kana ba'idan fa qarribhu," jiôh neupeutô, "wa in kana qalilan fa katsirhu," nyang niet neupeuleueh. Neumeudoa kaya. Al-Fatihah, Teungku Imum, ban geuteubiet meulasah ka gadôh silop. Hek, ya gadôh silop, ya Allah, Teungku, 15 goe ka gadôh silop meulasah nyoe. Geuwoe ka hana silop trok rumoh geuh, itangen-itangen gata. Geujeungeuk lam geureupôh manok peuet boh maté. Hei, teuke meugeutat leupah hai roh doa, doa kaya peue nyang na habéh. Peue hana geutueng doa nyan kan hana geutueng bak teuke geuheh, teuke geuh, alah ya Allah, doa kaya, tapi gasien ku rupanya bak seunang até saba, bak saba nyan innallaha ma'as sabirin. Allah beserta ureueng nyang saba. Meunyoe Allah beserta ureueng saba, ureueng nyan di akhirat sapat ngon Allah. Meunyoe meunan dalam nyan, bak teukhém geugadôh itangen, gadôh silop. Na ureueng kadang pat-pat silop. Dia gadôh silop, ma geuh. Dia tajak meunasah, tapi gadôh silop. Ijak seumayang tu, pidoh peunoh yak cu silop. Kita sek bak mai kon paléng. Aneuk bajeueng. Ya, seumayang, seumayang. Panyang cu silop ka. Aneuk bajeueng paléng keudeh. Ka hék meupat-pat, geubalek keunoe, geubalek keudeh, geukheun. Alah, kai cok silop lôn. Kucok ju soe-soe nyang na, ih, keuneuk cu silop ka. Ya, rupanya doa geutakhé lé Allah. Nyan, doa geubalek Tuhan. Na nyang teutalakée beukaya, hana geubi kaya Tuhan. Pakon hana geubi kaya? Nyan, lagée ikheun bak lagu kana. Kadang bacut geubi leubeh, kiban keuh aléh tanyoe lam donya. Kana ikheun, kadang meunyoe geubi leubeh Tuhan, kiban lé tanyoe. Kadang sombong leubeh bak nyang ka. Na ureueng lakée meuah, mata buta geuseumayang han geutem. Ya. Geuteupeue lé malaikat, duek buta mata ka hana katuho jak, han katem seumayang, nyoe kubi teubiet, meuteue paléng lom. Nyoe contoh. Ya, keujah han geubi Tuhan. Keu geutanyoe kadang nyang keu lagée nyan. Han geubi kaya Tuhan, teuh na kaya sombong. Ladôm miet watée bak dayah, nyoe ladôm miet bak dayah, tinggai bak dayah geuthat hormat keu gurée. Pluek meukawen, meunan meukawen, meurumpok lakoe nyang na sen bacut, meugurée dari tu bibi. Bak punggong honda teuh péng, meuleumu, mucuk, ateueh rumoh agam gurée lewat sampai ngon adeue lé. Nyan baru honda, si nyoe na Honda Jazz. Hana teupeue lé baru Honda nyan. Hana taturi gob, nyang keujeuet han geubi lé Allah. Nyang keujeuet doa nyoe macam-macam. Nyang keujeuet meudoa laju bak Tuhan. I Tuhan nyoe kan na sifeuet Allah Taala, sifeuet malée. Na tom deungoe sifeuet malée bak Tuhan? Watée taphai barokon bak dayah, rupa phai lé gurée-gurée di meulasah, na tom deungoe sifeuet malée bak Allah? Hana kan? Ah, ci deungoe nyang taphai barokon. Phon, phon wujud, keudua qidam, keulhée baqa, keupeuet mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bak Tuhan. Tapi Nabi geutanyoe watée Kumaha ateueh bapak lawan pamajikan baeut? Tanya awak urang, ayah naon na awak urang neubri ka pamajikan baeut ka. Leos kana padaringan, beas kosong. Ceureumen nyan droe. Lagak that-that droe nur Nabi Muhammad. Buang meurubah Nur Muhammad. Pangsan Nur Muhammad meuploh-ploh thon. Pakon malée geuh droe geulagak that. sampai geusujud di hadapan Allah limong goe, sampai geupeuwajéb seumayang siuroe simalam limong, nyang keujeuet limong goe sujud di siuroe simalam nyoe, nyoe gara-gara Nabi, nur Nabi Muhammad disujud. Maka bak watée kalon ateueh ceureumén nyan Nabi malée, geuboh teuk nan ceureumén nyan ceureumén, buet ceureumén hanco ka. Jangan deungoe. Ceureumén hayah. Peue hayah nyan malée. Ceureumén malée, Nabi Muhammad rupanya nur Nabi malée. Nabi Muhammad kok rayeuk malée. Watée peugöt Ka'bah, watée bak peugöt-peugöt Ka'bah nyan jameun lé bak jih bak ya renovasi Ka'bah nyan, Nabi pernah neuék i bapôt, ijakrong lé angén, deuh boh beutéh Nabi, kok brat malée Nabi. Bak saboh uroe Nabi teungoh neujak ngon sahabat, isidak lé angén ijakrong Nabi. Deuh boh beutéh Nabi, kok tari boh beutéh Nabi. Sahabat roh neukalon boh beutéh Nabi. Malée Nabi geutarek ija geutôb muka, mirah muka Nabi. Malée deuh boh beutéh nyang ban Nabi Muhammad. Silakoe tanyoe geuduek bak keudè keu luweue puntông kan boh beutéh, boh cidip deuh hana malée. Nyan luweue main bola silak peugah haba meugeue. Ata nyan na ureueng ka meutujoh droe di meukalon. Hana malée. Allah na sifeuet malée. Pat malée Allah, ci deungoe, Allah Taala na malée. Bak watée sidroe ureueng ibeuet jaroe meudoa ilakée bak Allah, "Ya Rabb," ikheun, "Ya Allah." Bak watée ikheun, "Ya Allah," meunyoe seb syarat bak jih meudoa, seb mandum adab bak meudoa, watée ikheun, "Ya Allah," Allah Taala meunyoe basa tanyoe, mi, meunyoe basa tanyoe kiban takheun, teukeujot geuh. Meunyoe basa tanyoe, siap geupreh lé Allah, peue talakée, peue talakée, peue talakée. Meunyoe roh siap talakée hana geubi lé Allah, Allah malée. Untée talakée bak Allah, meunyoe hana geubi Allah, tapi beuseb syarat. Allah galak geuh keu ureueng meulakée. Itanyoe uroe nyoe keu ya rayeuk-rayeuk tajeuet lakée bak Allah, ya ubeut-ubeut tajeuet lakée bak Allah. Neujeuet lakée ya ubeut-ubeut bak Allah. Itanyoe inong teungoh tamagun, han seb bawang neujeuet lakée bak Tuhan. Neupeugah, "Ya Allah, i bawang, bawang putéh, ya Allah, han seb dua aneuk." Neujeuet kheun bak Allah. Hai kan? Padahai Allah galak geubeumeunan. Peugah ju bak Tuhan, "I, ya Allah, boh asam sunti hana. I, ya Allah, ya Tuhanku, belacan beu. Hana lé belacan, hana sira, sira, sira," peugah bak Tuhan. "Ya Allah, sira hana." Meunyoe na lakoe di sampéng, paih lom. Peugah bak Allah, mata di lakoe, "Sira, ya Allah, sira. Sira, ya Allah, sira hana. Kiban jeulaih tamagun, hana sira, ya Allah." Mata di lakoe, di lakoe, "Sira, sira, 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 rapai kamu." Huh, jak bloe lé. Jok péng 20, sira 5 ribèe, 15 leubeh. Pane jak pulang lom. Ya, ni beulakoe teuh teuilham leubeh geuyue kan? Allah Taala meunan, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe tatu'oh syukur, tapeugah bak Tuhan jih, "Ya Allah, Tuhanku, hana puléh." Ha, geukheun lé Allah kapreh, bu. Ya, maka teugeubri leubeh Tuhan. Talakée sira saboh sak bak Tuhan, teugeujok Tuhan ka saboh umpang. Peugah bak Tuhan. Ya. Ata haloh-haloh peugah bak Tuhan. Tanyoe uroe nyoe sang-sang ata gasa sagai peugah bak Tuhan. Hai mieu. Jadi keu lé. Tapi na doa nyang hanjeuet meudoa jih. Nyan di antara doa-doa na doa nyang hanjeuet meudoa. Na doa nyoe na. Doa meukoh that hanjeuet. Na doa meukoh that. Meunoe hai doa meukoh that ci deungoe. Doa meukoh ju. Sidroe aneuk miet muda meudoa bak Tuhan meunoe ikheun. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, lôn hana peugah sapeue lé bak Droeneuh. Karena peue nyang ulôn peugah kan teupeue mandum, buah malom. Al-Fatihah. Hanjeuet. Nyan meukoh ju doa. Ya. Meukoh do. Hai, ata jih peugah beutôi. Nyang ata jih peugah beutôi. Tapi bak Allah hana galak. Hai watée peugah kan, "Ya Allah, ilôn hana kupeugah sapeue lé bak Droeneuh, karena kan teupeue mandum, peue peugah keu lôn." Beutôi meuhan? Beutôi, Allah mandum teupeue, tapi hanjeuet meunan. Allah geuyue peugah nyang keujeuet bak doa jih gadoh. Peue peureulée bak doa kah? Oh, ilôn peureulée, ya Allah, ilôn sakét. Meudoa beupuléh. Allahumma syfi mardana. Beutôi tak? Aduh, Bitcoin tu. Kalau jak warak tu. Oh, sedekah. Ka, hai mi. Meunyoe sakét peugah bak Tuhan, "Allahumma syfi mardana," ya Allah, neupeupuléh peunyakét kamoe. Meunyoe ramé, sidroe teuh, "Allahumma syfi mardhi," ya Allah, neupeupuléh peunyakét lôn zahiran wa batinan, nyang lahé, nyang baten, peugah bak Tuhan. Oh, ilôn Teungku beumudah rezeki, Teungku, "Allahummarzuqni," sidroe teuh, ya Allah, neubri rezeki keu lôn, "rizqan halalan thayyiban," rezeki nyang haleue, ya Allah, thayyiban nyang gét, "mubarakan fih," nyang na beureukat, peugah bak Tuhan. Oh, ilôn Teungku peureulée aneuk beusaleh. "Rabbi habli minas salihin." Oh Tuhan, neubri keu lôn aneuk nyang saleh. Ya. Oh, ilôn peurumoh keu Teungku beusaleh. "Atini zaujati salihah." Neubri peurumoh keu lôn, ya Allah, nyang salihah. Hai Teungku, ilôn mandum meusaboh rumoh beugét. Aneuk beugét, peurumoh beugét, lakoe beugét. "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun." Oh Tuhan, Rabbana hab lana, neubri keu kamoe, min azwajina, ya, daripada peurumoh kamoe, wa dzurriyyatina, aneuk cucoe kamoe, qurratan a'yun, nyang seunang até teuh kamoe kalon. Peugah bak Tuhan. Meunyoe meunan, bék lagée bunoe, oh Tuhan, nyoe hana kuasa peue lé bak droeneuh. Droeneuh ka jeuet mandum. Al-Fatihah. Haji. Saboh. Nyang keudua, doa hanjeuet halôh that, meuatô that Tuhan. Nyang pih hanjeuet. Nan doa, nan doa, doa halôh that, meuatô Tuhan. Hana? Aci deungoe, nyoe hanjeuet meudoa meunan. Sidroe ureuëng meudoa bak Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeunela bak dama. Di dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Neubri ya Allah beuna Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Anjir, engkau mantong Tuhan ya. Merek-merek gatu. Oh Tuhan, neubri rumoh keu lôn limong boh kama, limong boh juga lagée. Meusti geujok nam Tuhan geupulang saboh. Geutak gatu Tuhan. Neubri rumoh limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeunela bak dama, trok bak pintoe beumeureubo, geujok beusoe Tuhan geujok. Alheuh nyan di dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Merek-merek AC jiatô nyan bak Tuhan. Toshiba lom, meunyoe cangdong geupulang. Honda Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa, geutak meujameun nyan. Hana payah meunan, hana payah meuatô that jih bak Tuhan. Jipeugah jih bak Tuhan, "Ya Allah, ilôn rumoh beuraya beuleungkap asoe di dalamnya." Ka jeuet, eh? Kadang geujok 17 boh pintoe rumoh Tuhan. Kok mantap 17 boh pintoe? Wah, 17 Agustus peugah ju acara lam rumoh nyoe. 17 boh pintoe rumoh, kama jeulaih. Ya, hana payah meuatô. Lakée peurumoh bak Tuhan. Ya Allah, neubri peurumoh keu lôn beutari beusalehah, beutari beusaleh. Ka jeuet, hana payah atô dah. Ya Allah, neubri peurumoh keu lôn nyang putéh licén, aneuk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, mata beusayu bulée, keuneng beuteubai, bibi beulipéh bak binéh babah beuna ék lalat. Oh, ya Allah, udah halo dalam doa. Hana payah ari, ék pitok asai ka lagak jeuet. Hana payah atô lagée nyan. Peugah, "Ya Allah, nyang tari, nyang salehah." Tadi, tadi ka salehah, ka agak, ya. Ya. Lakée lakoe bak Tuhan. Hana payah atô-atô, "Ya Allah, neubri lakoe keu lôn beuganteng, beusaleh." Ganteng, saleh, pun leungkap deh. Ya. Bèk atô lé, "Ya Allah, neubri lakoe keu lôn beuraya panyang, beubeuhel tungang, ôk beukeriting, ulèe mata beulinteng, aneuk nyan idong beumancong, neubri misé beulagèe iku tupèk." Abang meuteumé ka lagèe iku tiko. Hana payah ni. Buka, meunyoe meunan ngat geutueng doa nyan peurtama, ci deungö. Nak geutueng doa geutanyoe kan, Allah neukheun bak Nabi Musa. Bak Nabi Musa geukheun dalam hadis kudusi. "Ya Musa, an aradta an yustajaba laka du'aaka." Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Fasin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada. Pruet bék pajoh hareuem, tuboh bék meulabô ngon dosa. Artinya bék tapajoh, bék tasôk ata meudosa. Nyan beugleh tuboh daripada dosa. Nyan syarat geutueng doa lé Allah. Nyang keujeuet bék sampai pruet ubé raya. Meudoa bak Tuhan, "Ya Allah. Ya Allah, lôn keu aneuk lôn mandum beutamong syeuruga kamoe mandum. Meujak umrah kali nyoe, ya Allah." Al-Fatihah. Pruet ubé raya. Itanyong geutanyoe lé malaikat, "Lam pruet peue ta, Bang?" Nyan lam pruet pendeta. Nyan contoh. Péng meuseujid lam pruet. Nyoe lam pruet péng aneuk yatim na beuo. Péng inong balée pih na. Meudoa beuseulamat iman, ya Allah. Geuseuôt lé malaikat, "Putroe, meujuka até u langét, Bang." Nyoe nyang lôn peugah nyoe hai kon mandum ureuëng bék salah. Oknum peujabat nyang pajoh korupsi. Tengok beuet lom ngon Abu Manan. Jadi salah teulah beuet nyan. Nan teupat salah. Salah jih sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi. Aci neukalon bak, nyang na HP kalon bak HP. Buka ci neutuyue tuléh teulah beuet. Jih alaihi, di atasnya. Nya nyan dhamir keumbali u likot. Alaihi, di atasnya, nya Muhammad. Wasalam. Jadi na ureuëng lawét nyoe, hi nyan hana kheun. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Nyan hana hi. Hék neumeuseulaweuet hana hi. Nyang keu nyan seulaweuet hana hi. Nyang meunyoe roh meukheun sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, alaiya lom ka ateueh lôn nyang ka meuramah lom. Murtad ngon meuseulaweuet. Beugét-gét. Nya, maka pahala meuseulaweuet nyoe luar biasa. Nyang keujeuet gét lagée na jameun ju. Ha, jameun kan meuseulaweuet, "Ya Nabi, salamun alaika, ya Rasul, salamun alaika." Adak hana lagak irama pahala na ka beureh. Keupeue lagak that irama hana roh. Ya, nyan hati-hati ureuëng nyang baca-baca seulaweuet. Ha, buka. Meunyoe meunan, saboh keuleubihan Allah Taala geupeugét Nabi Muhammad keu geutanyoe lé Allah. Dan nyang luar biasa, geutanyoe geupeugét jeuet keu umat Muhammad. Jadi geutanyoe jeuet keu umat Muhammad nyoe umat nyang pilihan. Hana mandum ureuëng jeuet keu umat Muhammad. Ramé that, bahkan bukan umat nabi nyang laén, tapi nabi-nabi nyang laén pernah berharap menjadi umat Muhammad. Meunyoe meunan umat Muhammad nyoe umat geupiléh lé Allah. Jadi ureuëng-ureuëng geupiléh lé Allah aneh. Ya, ureuëng nyang sering seumayang di masjid, nyan ureuëng pilihan Allah. Maka untuk jak seumayang nyan hana mandum ureuëng ék. Seumayang paleng kureueng 6 menit. Standar seumayang 6 menit. Tapi ci neukalon na ureuëng ék geukeureuja siuroe simalam hana piôh-piôh. Tapi untuk seumayang 6 menit han ék. Na ureuëng ék geuba bak u sidroe geuh, tapi untuk seumayang payah. Maka sembahyang itu, ureuëng nyang sembahyang juga orang pilihan Allah. Jadi ureuëng geupiléh lé Allah. Ureuëng keu pesantren, ya, ureuëng-ureuëng di pesantren ureuëng pilihan Allah, ya. Maka keu pesantren payah. Na ureuëng rumoh di sampéng pesantren, tapi han ék jak u pesantren, maka ureuëng geupiléh lé Allah. Ya, malam nyoe jak bak dakwah ureuëng pilihan Allah. Leubeh-leubeh malam Minggu malam nyoe. Meunyoe kon pilihan Allah neuwét-wét bak jalan meurôn-rôn, nyang trok bak binéh laôt, bak hana ureuëng malam nyoe ék tajak, tapi bak nyang na ureuëng ka han ék. Bak nyang hana meuleueng tika ék tajak, bak nyang geuleueng tika ka han ék. Bak nyang hana kursi ék tadong, bak nyang na kursi ka hék tayue tamong hana geusoe tamong. Ureuëng pilihan Allah meunan. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, geutanyoe jeuet keu umat Muhammad nyoe pilihan Allah. Maka alhamdulillah geutanyoe geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Maka geutanyoe beubangga jeuet keu umat Muhammad. Ya, beubangga tanyoe. Tanyoe jeuet keu ureuëng Islam beubangga deungon Islam. Malah uroe nyoe cukup aneh kafé. Kafé leubeh bangga jih jeuet keu kafé, padahai jih jaminan nuraka bak Allah. Nan deungoe mi? Kafé nyan jaminan nuraka bak Allah. Dan meunyoe kafé jih cit hana teubiet-teubiet lé lam nuraka. Tapi kafé nyan bangga jeuet keu kafé. Aci neukalon kafé teungku. Watée pulan-pulan keujadian, itunyok ju watée ipeugét palang salib bak dada, nyan dub bangga kafé. Padahai jih calon nuraka bangga. Geutanyoe nyoe calon syeuruga. Nyoe ubé nyang ka trok nyoe, tanyoe mandum calon syeuruga. Walaupun na nyang lheueh geutot baru tamong. Paleng kureueng tanyoe umat Muhammad, adak pih geutot-tot, meunyoe hana gadôh iman teuh, tanyoe na harapan tamong syeuruga. Meunyoe meunan bangga tanyoe lah. Ha, walaupun tanyoe tamong nuraka ilée, tapi na harapan tamong syeuruga. Tapi geutanyoe uroe nyoe hana bangga teuh. Hana bangga jeuet keu ureuëng Islam. Tanyoe ureuëng Islam lagée nyan. Aci neukalon uroe nyoe. Aneh. Yang mayoritas kadang-kadang dikalahkan oleh minoritas. Nyang rayeuk talo ngon nyang ubeuet. Sebenarnya nyang ubeuet beutalo. Contoh, nyoe nyang ka trok malam nyoe hinoe di Batu Fat nyoe. Tanyoe ahli sunnah wal jamaah bukon? Ahli sunnah wal jamaah. Tapi tanyoe uroe nyoe hana bangga ngon ahli sunnah wal jamaah. Aci neukalon, tabeudôh malam nyoe siap tabeurangkat keudeh u Matang, u Bireuen keudeh tajak. Tateumeung eunteuk na masjid nyang ituléh Masjid Muhammadiyah. Na SMP tajak Lhoksukon, ituléh SMP Muhammadiyah. Padahai Muhammadiyah itu minoritas. Ni that awak Muhammadiyah. Le ahli sunnah wal jamaah. Tapi galom takalon uroe nyoe bak rumoh sikula meutuléh SD ahli sunnah wal jamaah. Hana lom. Meu SD han tajeuet tuléh, jangankan di SMP, SMA. Tapi Muhammadiyah ijeuet tuléh. Ya, Fakultas Muhammadiyah. Ya, ni kalon, itanyoe ubé raya fakultas ureuëng Islam, hantom tuléh Fakultas Ahlussunnah wal Jamaah. Meuseujid ubé-ubé raya ubé Blang Tufat nyoe, ci baca sigoe keue na tulésan. Masjid Blang Tufat pulan-pulan di miyueb Ahlussunnah wal Jamaah na, na. Hana, hana jeuet tuléh. Meunan ka tanyoe. Saban lagée geutanyoe uroe nyoe nunggu. Jeuet keu bansa Indonesia. Bansa Indonesia nyoe cukup luwah, cukup rayeuk Indonesia nyoe. Meunyoe tabandeng ngon Malaysia. Malaysia nyan ubé Aceh nyoe sagai Malaysia. Singapura ubé ôk nanggroe. Tapi ci kalon gob nunggu bangga. Di Malaysia rata keudè tatamong, nyang warong-warong bu kan, istilahnya kedai runcit di Malaysia. Ban tatamong lam keudè, nyan meutipék ubé raya meutuléh lam keudè bendera Malaysia. Rata keudè wajéb na bendera Malaysia. Na ureuëng Aceh nyang tinggai ideh, lheueh geutipék Malaysia nyan, bendera Malaysia baru geupeuduek bendera Aceh. Takat ju bintang buleuen di miyueb. Tapi nyan Malaysia wajéb ilée. Nyan ban igoe. Takalon filem uroe nyoe siap iputa filem prang. Bak TV filem prang. Watée ipeuleumah kapai prang, sigohlom ipeuleumah kapai, awai bendera ilée peuleumah, bendera Amerika muprek-prek bendera. Nyan ban bangga gob ngon bendera droe. Itanyoe Indonesia nyoe ragu-ragu teuh. 17 Agustus yue peuék bendera ngu bak pageue ju talham nan. Meunyan nyan cit kayée tumpang-tumpang ija rah, gleng ju meunan. Ha, meunan. Teuta eu bendera na nyang ka sikhan buntong na, meusoe peurumeuen dan. Bak kanto lagée nyan. Reubah bendera bina jaran inan. Jangankan nyoe polisi nyang na jak cok. Reubah keu reubah. Ha, meunan. Hana bangga lé nyoe menjadi bangsa Indonesia. Ha, hanjeuet bangga lé. Itanyoe uroe nyoe meutuléh bak bajée, meusi na meutuléh Indonesia, kan? Nyan bajée nyan teutajak lam kawan meuhi meukleh hi teuh. Aci neutés sôk sigoe neujak lam kawan, meuhi malée teuh meutuléh Indonesia. Tapi meunyoe meutuléh bak bajée Singapura, Amerika meutuléh kan, Malaysia, nyan galak teuh tasôk. Itanyoe nyang meunan. Meufilem mantong uroe nyoe Unyil ngon Upin dan Ipin, galak teuh keu Upin dan Ipin ata Malaysia ngon Unyil. Unyil meusoe peurumeuen dan lé. Nya? Nyoe talôn peugah. Nya, penyanyi gob sidroe sagai Malaysia, Siti Nurhaliza, bangga teuh. Itanyoe inoe trok bak Siti Rabumah na Siti Fatimah, na meuta peurumeuen pih. Nya, kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tanyoe jeuet keu ureuëng Islam nyoe beubangga dengan Islam. Jadi tunjukkan identitas geutanyoe. Ya, lôn maka terkesan that tanyoe Pak Geuchik peugah kan. Sampai tatipék peraturan-peraturan. Ya, bantah. Ya, tanyoe beubangga jeuet keu ureuëng Islam, tunjukkan dirimu Islam. Ya, tanyoe uroe nyoe ladôm na aneuk muda, teungku tupi hai jeuet sôk. Ijak bak dakwah hai jeuet sôk tupi. Bai sôk tupi teungku ikheun lengan, teungku, bèk teungku-teungku hai malèe teuh. Bèk teungku-teungku malèe teuh. Jadi meunyoe takheun teungku keu jih malèe, pucit takheun keu jih lempap. Tanyoe peunteng identitas. Neukalon malam nyoe awaknyan ai, awak KPM. Awak KPM isôk bajèe, awaknyan bajèe. Bangga jeuet keu KPM. Ya, meunan bangga awaknyan jeuet keu mahasiswa, mahasiswi. Bangga. Ya, tanyoe nyan hana bangga teuh. Peunteng identitas. Ya. Tanyoe watèe maté, ngku. Watèe maté tanyoe, tanyoe na identitas. Maté tanyoe na identitas. Sidroe kafé maté di Lhokseumawe. Watèe maté Cina maté. Nyoe Cina nyoe watèe maté peue bajèe peusôk, bajèe jas kan? Peusôk bajèe jas, pakèk dasi, pakèk siluweue, pakèk seupatu. Ha. Keupeue? Identitas jih kafé. Nyang keujeuet adak malaikat, nyang teuh trok lam kubu, teuh geujak malaikat, ban geukalon lé malaikat bajèe jas, keunong dasi, nyan man rabbuka hana geutanyong lé. Ha, peue geujak tanyong nyan, jikeutu'oh ju malaikat, "Eh, kah, ha, ka trok keuh, gambo ju." Tapi identitas geutanyoe ureuëng Islam putéh. Tajak u tanoh suci, teungku, ya, umrah, ihram tanyoe, haji tanyoe, putéh mandum. Itu identitas. Maka putih itu sesuatu yang menakutkan, mengerikan putih. Peue ta mengerikan putih, sidroe ureuëng watèe meuninggai, pakaian gobnyan putéh. Maka pakon geutanyoe uroe nyoe yo teuh keu poncong. Karena poncong nyan putéh. Aci maté sidroe ureuëng di Blang Tufat nyoe, ija kafan gobnyan bèk putéh, ijo. Meunyoe seumpat jeuet keu poncong-poncong ijo, jadi tontonan. Meusti poncong ijo grok-grok lam gampông na yo. Roh takhém, takheun alah hai poncong ai, geuta laén laju-laju 2023 poncong. Nyan tanyoe-tanyoe sakét pruet takhém. Nyan, tapi pakon geutanyoe yo keu poncong karena putéh. Nyan, maka teuh tawoe malam kamoe agam bak muwoe malam, tuwoe ikot ija teuleukom lé peurumoh likot moh. Paih tajak u likot moh mantong hi ipot angén meugok-gok beureutoh taplueng. Tilop-tilop tinggai. Ya, meunan. Walaupun nyan ija teuleukom teungoh malam putéh. Meunyoe meunan teungku, malaikat, bèk nan deungoe. Malaikat teungku, nyang watèe trok manyèt ureuëng Islam lam kubu, malaikat nyan han geujok barangkaho. Watèe trok manyèt geutanyoe lam kubu, malaikat han geujeuet ban geujak malaikat geukalon putéh, nyan meutheun cit malaikat teungku, meuhi yo malaikat. Saban lagèe tanyoe meunoe teungku, watèe darurat militer teuh taeu bajèe polisi nyan. Bajèe polisi nyan, nyan kon keu polisi yo teungku, keu bajèe yo teuh. Maka ban tajak ban saboh rumoh, siap ilhat bajèe polisi, roh taeu teuh bajèe nyan, tapi, oh, ureuëng po rumoh nyoe, nyoe anggota, anggota. Padahai kon bajèe ngon geutinggai nan. Keu bajèe yo teuh kon keu ureuëng. Meunyoe meunan teungku meunan ni, malaikat lagèe nyan teungku. Siap trok u tanyoe lam kubu, ban geukalon pakaian putéh lé malaikat, nyan pikeran malaikat, geujok barangkaho teungku. Geutôk lé ureuëng pané nyoe, nyoe teungku. Seubab kalon teuntèe nyang soe lé ija kafan nyan. Ban geujak malaikat geureubang-geureubum ju beurangkaho geujak ju man rabbuka meusti kan. Ha, siap ban geubuka ija kafan nyan ban teuntèe ka Abu Paloh Gadeng di dalam. Ban Abu Paloh Gadeng dalam, Abuya Muda Wali dalam, Abu Panton lé ija kafan nyan. Matrét malaikat nyoe. Ban geutanyong man, iji meutuléh keu man nyan. Watèe tabaca, "Man rabbuka." Man meunyoe bak Abu Paloh Gadeng geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Geutanyong lé Abu Paloh Gadeng, bèk lé man nyan peue man. Ha, sabab lam kitab na man mausul, man istifham, nyan peue man nyan ilèe, hôi woe man nyan. Malaikat hana geubeuet ngku. Kheun malaikat ka paloe nyan, gohlom kuteumeung ureuëng lagèe nyoe. Kutanyong bak jih, tanyong bak lôn. Ha, geugisa malaikat. Na cerita lam kitab, ya. Ulama Sibawaihi, kan. Ureuëng ahli nahu lagée nyan. Geujak malaikat geutanyong, "Man rabbuka?" Geutanyong ju man peue man, ya. Matret malaikat. Jak lapor bak Allah, "Ya Allah, gawat ureuëng nyoe, ya Allah. Pakon? Kutanyong man rabbuka, tanyong peue man, pat kutuoh lôn." Geujaweueb lé Allah Taala, "Bék ka tanyong lé keunan." Nyan meunan. Meunyoe reutak-reutak tanyoe ka keujeuet lah geureubang-geureubong ju malaikat, pane ka tanyong-tanyong cit meutateupeue droe teuh that. Tapi meunyoe roh salah tanyong, ya, ho keuneuk jak malaikat. Ya, maka itu identitas. Jadi nyang putéh nyan ko. Sidroe ureuëng watée meuninggai. Nyoe lôn kalon pat na kuburan. Ya, kan? Sidroe ureuëng watée meuninggai geuikat taloe limong krek, nyo kan? Hinoe padum krek geuikat taloe? Limong. Bak ulée sikrek, bak aki sikrek, bak dada, inoe bak lipat nyoe, ya, geuikat, ya, sampai bak lipat tu inoe limong krek taloe. Keupeue limong krek taloe geuikat? Keupeue geuikat limong krek taloe? Nyoe geulantoe geu-WA lé Teungku Imum bak malaikat. Geulantoe geukheun bak malaikat, "Wahai malaikat, nyoe manyét nyang lôn kirém bak droeneuh nyoe ureuëng Islam. Tanda jih ureuëng Islam, iseumayang siuroe simalam limong boh watée. Maka lôn ikat limong krek taloe nyan, limong krek taloe nyan jih nyan limong goe seumayang." Nyan, geujaweueb lé ureuëng inoe di Blang Tufat, "Na ureuëng hai Teungku di Blang Tufat nyoe Teungku kan? Dua goe geuseumayang sagai. Mugreb ngon Isya, laén hana seumayang, pakri Teungku dua krek ikat." Ikat dua krek ju keudeh. "Hai Teungku, meusigoe hana geuseumayang pakri?" "Hana payah ikat ju, balok gét timphan julok ju dalam." Meunyoe meunan identitas, ka? Ya, ni kan. Maka ilôn kan, meunoe ilôn. Nyoe dakwah malam nyoe geuhi pura-pura ni. Ya, meukatakan penghormatan kalau untuk penghormatan. Maka tanyoe beubangga jeuet keu ureuëng Islam. Jameun uroe jéh peureunah lôn tuan deungoe, bak KTP geutanyoe ka na nyang meutuléh agama Islam ingin dihapuskan. Nyan ku, nyan meunyoe nyan jihapus, nyan adak jeuet ku, adak basa tanyoe prang ka keu prang. Adak payah tagulam beudé nyang keu nyan meunyoe ka jihapuskan Islam. Jadi tanyoe nyan dak jeuet bék hapus-hapus nyang meutuléh agama Islam. Laén Teungku ituka, tuka ju. Bila peureulée nan-nan tatuka. Nyang nan-nan Zakaria nyoe ka 2023, balek ju keudeh Jeki boh nan. Bila peureulée nyang umu 72 tapeugét 27. Tabalek ju. Hai Teungku, hai tem muda lé, tapeumuda-muda droe teuh. Kiban cara tapeumuda-muda droe? Na cara. Ôk nyang ka putéh tacak itam. Nyang piep-piep rukok, ngat meuhi ubeuet tilom, tapiep dot. Nyang thok-thok luweue puntông, ngat meuhi manyak, tapakée pampers. Laén tuka laju, tapi nyang bék meutuka agama Islam. Maka sang bak lôn ku, ya kan? Meunyoe bak lôn, nyang KTP nyang meutuléh Islam, nyang paih trok bak maté di taba. Amanah ju bak Teungku Imum, Teungku Imum, teuh maté lôn KTP neuculok lé jaga phan. Keupeue? Teuh geutanyong lé malaikat, "Wa ma dinuka? Apa agamamu?" KTP ju tasut tapeuleumah, "Islam, Islam, Islam, Islam." Ngat seuleusai masalah. Meunyoe meunan beubangga geutanyoe jeuet keu ureuëng, beubangga geutanyoe jeuet keu ureuëng Aceh. Peugah basa Aceh, bék malée-malée basa Aceh, bék sok-sok tile basa Aceh. Lôn uroe nyan jak keudeh lah, kok sakét até lôn, rubah bak becek. Alah, eh tali, eh tali. Ai tali. Beubangga, beubangga jujur keu ureuëng Aceh bangga. Han kobong tanyoe. Ya, nyoe teuh lôn peugah, nyoe teuh peuék bak TikTok, ikomen lé ureuëng. Ya, ureuëng komen nyan beuhe jih bak komentar sagai, meurumpok ngon kée maté mai hai jeuet. Mengkomen, "Pan kan perlu bahasa Teungku. Alah Teungku nyan pulan ini tu. Bahasa Indonesia kita belajarlah. Jangan kobong." Ya, ni, bak komentar. Jadi memang lagée nyan jih, ureuëng komen nyan leubeh carông bak ureuëng peugah status. Ha, kan? Nyang po komentar, nyang bék tayue peugah bak jih. Ha. Ikah bék komen-komen bak komentar nyan, ci jak meurumpok ngon kée dapeutupat masalah. Nyoe keu panah ku awai kon. Ka, meunyoe meunan, luar biasa nikmat Allah nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nyang peurtama, geupeugét Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Ka, seulaweuet seureuta saleuem. Saban sabe, hana pri-pri. Geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat kepada gurée-gurée lôn tuan, Abon, Abi, Walid, Ayah, Abati, Abiya sebagai pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta imam rawatib dan imam dusunnya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe yang sangat geutanyoe cintai beserta seluruh tokoh masyarakatnya. Juga yang mulia dan yang terhormat ketua remaja masjid, panitia masjid, juga BKM masjid, dan meunan cit ketua PHBI beserta seluruh anggota. Yang mulia dan yang terhormat, itu Bapak anggota dewan geutanyoe nyang na di teungoh geutanyoe, Bapak Mukim geutanyoe, juga kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil dan seluruh jajarannya, meunan cit kepada rakan-rakan lôn tuan, termasuk Teungku Hasbullah nyang ka trok, Pak. Kebetulan lôn keluarga. Kamoe jameun na pernah tinggai bak Darussaadah jameun. Mantong itangen jameun dua ma uroe jih. Juga yang mulia kepada ureuëng chik lôn tuan, teungku-teungku haji, ibu-ibu hajah, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, yang terakhir kepada teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, lôn tuan malam nyoe dalam keadaan memang leumoh that-that. Beuklam lôn tuan keunong ceuramah daerah Peureulak, wateuh lam glé that, Pak. 15 kilo jalan anco lheueh, anco that-that jalan. Rab 2 jeuem bak peurjalanan nyan, jalan nyan 15 kilo nyan rab 2 jeuem han leupah-leupah. Brat that anco jalan. Jadi saat nyoe lom lôn jak keunoe lôn ba moto keudroe lom. Ya, memang leulah that-that, troh keunoe mumang lôn lom ngon acara. Jadi mumang lôn acara bunoe, kari bunoe luar biasa ibaca Quran, tapi lagée pancéng lôn. Yang pertama ayat ibaca, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram." Geutôb ayat ngon, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Nyang geulantoe geukheun bak lôn nyoe malam nyoe cerita dari Isra Mi'raj sampai puasa. Alamak hana woe roh ku malam nyoe. Alah na Pak Geuchik, bunoe geukheun Pak Geuchik dalam rangka tasambot datangnya bulan suci. Nyan keuh barô mangat até bacut. Watée ureuëng buet bunoe ka susah lé lôn. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe, sebagaimana yang kamoe tuléh nyoe pat, dalam rangka tasambot datangnya bulan suci, peue persiapan tanyoe menyambut bulan suci. Sebenarnya bunoe nyang geupeugah lé Pak Geuchik, alah Pak Geuchik watée ubeuet. Sangkira panyang watée sang geupeugah haba Pak Geuchik, lôn ka hana kuteupeu peugah lé. Walaupun bacut peugah lé Pak Geuchik nyan nyang ka bulat that, nyang ata lôn keumeung peugah ka Pak Geuchik peugah nyoe. Ya, yaitu tasucikan diri untuk tasambot buleuen, ya, nyang ka beutôi Pak Geuchik peugah. Ya, ilôn pih nyang keuneuk peugah. Maka awai nyang peugah, peue ta kupeugah ma ilôn lom. Jadi persiapan geutanyoe sambot buleuen suci, bék lagée nek-nek geutanyoe jameun. Nyan nek geutanyoe jameun teungku 15 uroe teuk, asai ka itamong buleuen Syakban, nyan rata rumoh jameun rumoh manyang di Aceh, rumoh manyang. Nyan iyup rumoh teungku na jeungki. Ya, mandum na jeungki. Ya, bahasa Indonesia peue ta takheun jeungki? Enteumike ju keudroe neuh. Pat tateupeue nyan, eh? Jeungki, peue ta taneuk kheun, eh? Takheun jeungkal, ka salah tu. Ya kan? Jameun rata rumoh na jeungki, tak tuk, tak tuk, tak tuk jeungki, ya. Asai ka toe puasa sibuleuen teuk keuneuk puasa, rata rumoh su jeungki, ureuëng top teupông. Hana jeungki droe jak bak jeungki gob. Iyup rumoh kayée meutamon jameun gohlom na kompor gas. Tatanyong teuk, "Kak, cupo, Nek, peue ta neupeugét nyan?" "Top teupông, Teungku. Le that kayée gayup moh. Nyoe keu puasa." "Man puasa keupeue kayée ngon teupông?" "Hai ngat tapeugét kueh, Teungku, tamagun-magun, tapeugét makanan lam puasa." Rupanya seunang keu puasa reuncana meumpeuen. Persiapan menyambut Ramadan reuncana beusimban meumpeuen lam puasa. Maka ci neukalon lam puasa, nyang hantom na makanan beureukat lam puasa na. Kula. Hana kateupeue-teupeue, boh Melaka. Nyan boh sigala boh, trok bak boh kayèe nyang beureukan, jareueng that, payah that na, tapi lam puasa na, boh jok. Beureukan nyan peuet bui, tapi di bui muphom jih teuh puasa ipiôh jih karena tapajoh tanyoe. Ikheun bui ka meuramah keu puasa, puasa, puasa. Awaknyan buleuen Ramadhan puasa, ikei lam Syakban ka puasa, kheun bui nyan jak pajoh lé. Ya, meunan. Meunyoe roh tanyoe pajoh lam puasa, hana tapuasa, ikheun lé bui ma, geukupeuleueh lé kèe ka seupah lé ka. Ya, meunan. Meunyoe meunan cit neukalon. Jadi, kon puasa itu bukan untuk makan. Ya, maka cit neukalon uroe nyoe bak tanyoe kan. Ya, boh bak droeneuh, boh bak lôn. Asai ka puasa, nyan meunyoe daerah lôn di Tualang Cut, gupoh 7.30. 7.30 ka meususon ureueng meukat. 7.30 nyan meukat. Meunyoe nyan na nyang awai lom nunggu poh-poh 3 ka na ureueng meukat. Meususon meja binéh jalan ureueng meukat, hana kateupeue-teupeue jimeukat. Abéh ureueng-ureueng inong lam gampông teubiet mandum, boh beudak, beuteubai, gincu beumirah, bulèe keuneng ubé-bé inong gaki. Dong binéh jalan, soe nyang lewat moto kawot. Nyang guda lewat kamoe teungku, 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 hai, teungku, piôh, piôh. Teubuka kacamata ban ta ureueng, masya Allah, roh meurem keudroe moto. Beliau saboh umpang. Tapi keu mangat luar biasa, troh rumoh wakrek lé tapajoh hai tali halé. Rupanya ureueng meukat lagak makanan tabeue mandum. Nyang abéh gurang ngon ikhém-khém ureueng meukat mantong ka puasa gohlom tabuka, pahala ka ho laén ijak. Meunyoe meunan kon nyan persiapan menyambut bulan suci saban that lagèe tanyoe jak u tanoh suci. Sidroe ureueng di Blang Dufat keuneuk jak u tanoh suci, apa persiapan pertama? Harta. Beuna harta. Nyoe harta nyoe beusuci. Maka jameun, watèe manyak-manyak lôn uroe jéh lôn deungoe geupeugah lé mak-mak kamoe jameun. Jameun uroe jéh jak u tanoh suci rot laôt. Ngon kapai layeue jak. 3 buleuen lam laôt. Maka na program uroe nyan ineuk peugah ineuk peuudeb lom kapai ié, ipeugah neuk jak lom tanoh suci. Teuma ka maté program that. Jadi 3 buleuen jak. Nyan 3 buleuen lam laôt ngon kapai layeue. Man cuba neubayangkan meunyoe 3 buleuen jak, teuntèe 3 buleuen woe, ka 6 buleuen. Meunyoe tamah di tanoh suci 40 uroe deh, sama dengan karab bèe 7 buleuen. 7 buleuen. Lhèe nam tambah lom, 3 buleuen jak, 3 buleuen woe, 6 buleuen. Tambah ideh 6 buleuen, 9 buleuen. Ya, meunyoe roh cukôp trép. Ya, trok 8 buleuen paleng kureueng. 8 buleuen barô trok u tanoh gampông lom tawoe. Nyan ban jak u tanoh suci awai. Uroe jéh 8 buleuen, uroe nyoe 8 jeuem sagai. 8 jeuem dari Banda Aceh, sie ipo kapai, meunyoe mendarat di Madinah atau di Jeddah, 8 jeuem, 8 jeuem. Mam nyoe na kapai droe tu uroe nyoe. Siuroe kon dua goe tateumeung jak u tanoh suci. 8 jeuem trok keudeh, trok keudeh lheueh tapajoh bu ideh ka sakét ék. Takheun uma hana mangat hai tatoe ék inoe tanoh suci, han paih inoe, hana meurasa teuh tatoe ék inoe, mangat iban tufat tatoe ék. Ya, atai tanyoe ka macam-macam cara toe ék meurasa, ladôm ureueng bak buah WC beulagak. Hi tanyoe gasien ka bak binéh ri gasi mangat. Binéh lueng, tarék luweue puk aju keudeh. Ya kan? Ha. Mam nyoe na kapai droe teuh, hi, tawoe lom Syam. 8 jeuem tajak, 8 jeuem tawoe, barô 16 jeuem tajak. Lheueh tapajoh-pajoh bu inoe, teuingat lom, alah bak kujak lom, hi, tabeurangkat lom, siuroe simalam 24 jeuem. Maka dua goe tateumeung jak u tanoh suci uroe nyoe siuroe. Nyan neukalon jameun 8 buleuen jak. Jadi ureueng awai lôn deungoe lom. Watèe trok tanoh suci jameun na teumpat saboh. Jadi na teumpat seumacam terowongan, na batèe geupeugah lé ureueng awai, lôn pih hana lôn kalon cit ata nyan. Jadi tamong rab batèe nyan, siap tamong rab batèe nyan. Nyang aneh, na ureueng teumbon lewat, tapi na ureueng pih jeuet meukeumat. Pakon? Karena harta hana suci. Nyan jameun. Uroe nyoe teungku péng-péng meukat bui leupah wajéb. Meusti tameukat bui inoe, tajak u tanoh suci, leupah jih teungku. Ya, meunan hana lé lewat rak-rak nan. Cuman pat cit beda sagai, beda rak mabrur ngon han sagai. Maka na ureueng Watée geuwoe haji nyan mendapatkan mabrur. Nyang agam-agam, nyoe contoh nyang paleng toe lôn peugah. Baroekon gobnyan seumayang hanya limong boh watée sagai. Watée geuwoe haji ka meutamah ngon sunat. Baroekon bak beuet beu-o that geujak. Geuwoe Tanoh Suci ka jeumot geujak beuet. Baroekon yoh gohlom geujak u Tanoh Suci seuréng iluweue puntông. Tapi ban geuwoe Tanoh Suci ka meuija krông basa Aceh. Artinya ka iluweue panyang geuh. Baroekon gobnyan kriet putôh ubena bulée kriet. Tapi lheueh geuwoe Tanoh Suci cukôp peumurah. Itu tanda haji mabrur. Tapi ladôm na ureuëng Teungku nyang ka lagée haba nyan harta hana suci. Teungku Haji, Teungku Haji, cit nyoe lakée meu'ah. Teuguwoe ideh Teungku, masya Allah, taloe taku ubé taloe kaméng raya. Teugeutreun moto ngon dua puntông keunong istilah Swallow, beumeuhi Cina bloe bieng siangén kan. Ha, nyang meunan bangga. Teungku, Teungku Haji cit. Kadang-kadang tanyoe malée taneuk hôi Teungku Haji. Nyan tanda-tanda hana mabrur. Ya, meunan. Istilah ureuëng inong, meunyoe mabrur ban geuwoe ideh, jilbab ka panyang bacut. Ka trok bak jaroe, ada ujong gaki hana teumeukalon lé. Di mana ada majlis taklim hadir. Alheuh nyan bak seumayang ka jumôt. Nyan, alheuh nyan akhlak ka gét. Itu tanda-tanda, itu salah satu sebagian contoh tanda-tanda mabrur. Tapi na ureuëng Teungku geupah geujak keudeh, troh keudeh. Rupanya harta hana beutôi. Na ureuëng inong meunan troh keudeh Teungku ka halangan. 15 uroe halangan. Igob laén itawaf, igob nyan hanjeuet jak u meuseujid. Igob laén isa'i, igob nyan hanjeuet jak u meuseujid, halangan 15 uroe. Geuéh lam bilék keudroe geuh. Geuéh lam hotel keudroe geuh. Rupanya abéh halangan 15 uroe, iteumeung lé cirét lam 15 uroe teuk. Cirét sabé-sabé. Watée geuwoe keunoe u gampông, rupanya igob ipuwoe pahala, nyang geupuwoe pampers. Tanyong lé ureuëng inong laén kiban ibu hajah, "Alhamdulillah, uma kok mangat keu ideh uma makanan uma." Rupanya geujak mumpeuen sagai keudeh. Maka hana perubahan. Bajée iluweue-luweue legging, cukôp geuta-geuta teugeusok hajah, tapi luweue legging, masya Allah, meukilat barang. Ikawat igoe Teungku man 10 juta kawat igoe. 10 juta geupageue abah nyan, igoe pageue lampôh. Igoe nyang geupageue abah bak itamong manok, tapi ternyata teupeuriksa lé abah nyan ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas, trok bak ayeue mah hana keudeupu-deupu ayam u dalam duit tamong. Nya, brat itanyong lé gob, pat tasa'i hajah uma nyang pat bom sabah kah saboh. Itanyong lom kiban cara tatawaf hajah, bak iduek multazam, pat ini itu hajah, nyoe ciriak nyoe talong bloe ideh. Leumah ciriak kuneng. Man ciriak kuneng geupui Tanoh Suci 4 bulan lupat meudua boh Chevrolet pih na barang. Nya meunan, rupanya harta hana suci. Maka peunteng beusuci harta. Jadi sambot buleuen Ramadhan harta, maka dalam Ramadhan, di akhir Ramadhan geutanyoe na boh breueh fitrah. Kenapa dinamakan fitrah? Fitrah itu suci. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Tiap anak yang dilahirkan semua dalam keadaan suci. Meunyoe meunan fitrah nyang gleh. Pakon tabloh breueh fitrah? Untuk ngak suci harta, harta beusuci. Maka makanan geutanyoe peunteng that-that Teungku beusuci. Maka ci neukalon peungaroh makanan hana suci. Allah Ta'ala neukheun, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malus shalihah." Hai orang yang beriman, kulu, makan olehmu, minat thayyibat, daripada yang baik. Jadi thayyibat nyan dalam tafsir halalan geutamah, beuhaleue. Lheueh gét beuhaleue lom, bukan hanya bagus saja tapi tidak halal. Maka beuhaleue, kulu minat thayyibat, pajoh nyang gét, nyang haleue, wa'malus shalihah, dan beramal olehmu dengan amal yang saleh. Aci neukalon kalimat nyoe Teungku. Soe awai pajoh ngon beramal saleh? Awai pajoh. Meunyoe meunan amal saleh geutanyoe tergantung bak makanan. Makanan bukan. Ureuëng meunyoe hana paih makanan tidak akan sanggup beramal saleh. Nyan. Maka di antaranya kelebihan Ramadan, fa inna da'awata fihi mustajabah. Doa diterima oleh Allah dalam buleuen Ramadan. Doa geutueng lé Allah. Nyan ku. Allah Taala. Hai. Allah Taala paleng galak geuh keu ureuëng meudoa. Allah galak that-that keu ureuëng galak meulakée. Allah kôb galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Itanyoe manusia teungku hamé takalon ureuëng galak meulakée. Nyan cit tanyong bak anggota dewan, meunyoe ureuëng treb-treb siat-at jak u rumoh jak meulakée na galak geuh? Siat-at kaba proposal, pak nyoe, pak nyoe, pak nyoe, pak nyoe, pak, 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 ikei kara ipak ku tare geutôt. Ya kan? Hana galak teuh keu ureuëng galak meulakée. Itanyoe agam na galak teuh keu ureuëng galak meulakée. Meusi na ngon itanyoe nyang galak-galak meurukok, na ngon asai ka iduek sampéng icukéh lé, takok bak. Takok bak. Sabe nyan kamoe thon toh kok. Nyan asai taeu jih teungku jiôh kon juta reugam boh tu, cikheun toh kok. Tumbok beulah-lah keupiah keuh. Ya kan? Ha, ék taeu ureuëng galak, tapi beda. Allah Taala galak geuh keu ureuëng galak, maka beuleu tameulakée bak Allah. Allah galak. Allah Taala kan, walaupun barang yang paling kecil, barang yang paling sepele, talakée bak Allah, Allah galak. Secara lahé, tanyoe malée talakée bak Allah. Contoh, sidroe ureuëng inong teungoh geumagun hana samsunti, neujeuet lakée bak Tuhan. Neujeuet. Ban neueu hana samsunti, neujeuet kheun, "Ya Allah, samsunti hana." Neujeuet. Malée teuh kan? Tapi Allah galak. Ya, meunan. Lakée bak Allah. Peue-peue nyang hana teungoh magun, "Ya Allah, Tuhanku, bawang putéh. Ya Allah, lada hana." Lakée bak Tuhan. Hana sira, peugah bak Tuhan, "Ya Allah, sira, ya Allah." Mam nyoe na lakoe di sampéng paih lom. Babah bak Allah, mata bak lakoe. "Sira, sira, sira, ya Allah." Nyang meubrôk beuda lakoe ma geuh ka bunoe ya pai sira-sira, keu ijak bloe ju kon. Tapi lakée bak Allah. Allah Taala teungku na sifeuet bak Allah, sifeuet malée. Nyan nyang aneh. Allah punya sifat malu. Watée tahafai, watée tameurunoe sifeuet Allah ka hantom tadeumeung sifeuet malée kan? Aci neukalon, nyoe nyang ata tameurunoe nyang ka biasa. Phon-phon wujud, keudua qidam, keulhée baqa, keupeuet mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bin nafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayyah, sama', basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, trok bak mutakallimun. Na sifeuet malée bak Tuhan? Hana. Tapi Allah Taala punya sifat malu. Nabi Muhammad kok raya malée. Nabi Muhammad ku, watée geupeugét Nur Muhammad lé Allah Taala, begitu selesai Nur Muhammad, geupeugét ceureumen lé Allah saboh ceureumen raya, geucok Nur Muhammad geupeuduek lé Allah ikeue ceureumen. Bak watée Nur Muhammad nyoe ikalon lam ceureumen lagak that hi, tari that Nur Muhammad, buam pingsan Nur Muhammad. Beuribu-ribu tahun pingsan Nur Muhammad. Watée pingsan Nur Muhammad, teungku, akhirnya Nur Muhammad siuman. Nur Muhammad ka sadar, sujud di hadapan Allah limong goe. Maka geupeuwajéblah seumayang siuroe simalam limong watée. Nyan, rupanya Nur Muhammad ikalon droe lagak that hi lam ceureumen. Meutot-tot Nur Muhammad, iteubiet reuôh Nur Muhammad. Dari reuôh nyan keuh Allah Taala geupeugét syeuruga, geupeugét nuraka, geupeugét uroe, geupeugét malam, geupeugét mata uroe, geupeugét bintang, geupeugét buleuen lé Allah, teumasok geupeugét geuta dari reuôh Nur Muhammad. Karena Nur Muhammad geukalon droe geuh lam ceureumen nyan malée, maka cermin itu dinamakan cermin hayyah. Apa hayyah? Cermin malu. Maka al-haya'u minal iman. Malu sebahagian daripada iman. Maka yang tidak punya iman, dia tidak punya malu. Binatang leumo neucok saboh, neuba u krueng mané, neupeuduek bak punggong moto, na tom teuingat leumo? Nyoe krueng mané geuneuk ba, meurok dalam tan. Na teuingat leumo? Hana. Pakon hana teuingat? Karena bak leumo hana iman. Kafé teungku imeulhon. Na malée kafé? Hana. Pakon? Bak jih hana iman. Jadi jeuet tacok keusimpulan. Ureuëng nyang geuneuk cabot iman lé Allah watée maté, geupinah malée lé Allah. Ureuëng nyang ka gadôh-gadôh malée nyan watée maté keuneuk cabot nyan. Sidroe ureuëng hana geuseumayang, hana meunyum malée. Ureuëng agam Jumat hana geujak, i rumoh ieu lé aneuëk, ikheun lé peurumoh, hana neujak bak Jumat, santai mantong. Hana meunyum malée, nyan ureuëng nyan keuneuk cabot iman lé Allah. Ureuëng inong uroe nyoe dukuk buka aurat bak media sosial, bak TikTok, teungoh malam meudawa ngon lakoe gob. Peugah haba ngon lakoe gob sampoe beungoh. Buka aurat bak TikTok. Na malée? Hana. Meunyoe meunan ureuëng nyan maté keuneuk cabot iman lé Allah. Na'udzubillah. Kôb yo, kôb yo tu nyan. Nyan. Meunyoe meunan na nur Nabi Muhammad na malée. Nabi Muhammad cukup raya malée. Pada satu hari Nabi berjalan dalam padang pasir. I likot Nabi na sahabat. Rupanya ipot angén. Ipot angén. Watée ipot angén, meusilak ija krông Nabi. Meusilak nyoe peukheun ija Nabi. Ija pinggang nyan. Watée meusilak ija pinggang, deuh boh beutéh. Padahai i likot ureuëng agam mandum, sahabat. Tapi karena deuh boh beutéh, hu muka Nabi, mirah muka Nabi, malée that Nabi. Boh beutéh deuh Nabi malée. Tanyoe uroe nyoe boh cidib deuh hana malée. I luweue meu'en bola, taduek bak keudè peuék aki-aki, ikalon lé gob, abéh granat-granat deuh ateueh gob hana malée. Peue ka udeb tanyoe, na'udzubillah minha. Hana malée. Nyan, kalau, maka Allah Taala punya sifat hanya. Halo? Bèk karu nyan. Unok peurunoe ma keu siat. Hai. Allah Taala punya sifat malu. Pat malée Tuhan. Nan tupat malée Allah. Allah Taala malée di saat hamba-Nya. Dikala geutanyoe manusia tabeuet jaroe, leubeh-leubeh di teungoh malam nyang sunyi. Watée tabeuet jaroe takheun, "Ya Rabb! Ya Allah!" Nyan bahasa geutanyoe nunggu. Allah Taala kan geupreh tanyoe, "Putai lakée, putai lakée, putai lakée, putai lakée." Nya, meunyoe roh beutôi tameudoa, seb syarat bak tameudoa, han geutueng lé Allah, Allah malu, Allah malu pada dirinya. Kenapa? Allah geukheun, "Ud'uni astajib lakum." Minta padaku. Lakée bak lôn. Meunyoe han geubi, malée geuh Allah. Ya, sifeuet Allah nyoe. Nyang keujeuet Allah punya sifat, ya, maka lakée bak Allah. Meudoa bak Allah. Ubena doa mandum geutueng, tapi ada syarat-syarat. Maka dalam berdoa, yang pertama, na teumpat nyang mustajabah doa. Pat teumpat mustajabah doa? Meunyoe di Arab dikeue Ka'bah, meuhintu bak pintoe Ka'bah, nyan hinan mustajabah doa, bak Multazam, bak Hajar Aswad, bak makam Ibrahim, itu tempat-tempat mustajabah, tempat sa'i Safa Marwah mustajabah doa. Pat lom di Madinah bak kubu Nabi, dalam raudhah dan sebagainya, itu tempat mustajabah doa. Na watée-watée mustajabah doa. Jadi di samping tempat ada waktu mustajabah, watée azan berkumandang. Ya, itu watée azan lheueh peugah haba keudroe teuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu waktu-waktu mustajabah doa. Lheueh seumayang, watée itreun ujeuen, itu watée-watée mustajabah doa. Ada mulut-mulut manusia yang mustajabah doa. Na babah-babah nyang bagah geutueng lé Allah. Seupôt babah, babah mak keu aneuk. Mulut orang tua, babah gurée keu murid, maka suruh berdoa pada guru. Seupôt lom, babah-babah ureuëng gasien nyang terzalimi, ureuëng-ureuëng nyang keunong zalim, itu mustajabah, ya, babah-babah. Ha, maka ureuëng nyan, yue meudoa bak ureuëng nyan. Ka, alheuh nyan, doa mandum geutueng lé Allah. Adakala doa itu mustajabah disegerakan lé Allah. Na doa geupeuseugera lé Tuhan. Na doa geutakhé lé Tuhan sampoe trok 30 thon adakala. Malah kadang leubeh. Na doa nyang geutuka lé Allah, geubalek doa nyan. Doa nyan. Doa nyang bagah geutueng lé Tuhan, na doa mustajabah geupeuseugera lé Tuhan. Ujeuen hana itreun-treun geuthat treb ka. Watée hana itreun ujeuen, sidroe ureuëng geubeuet jaroe, "Ya Allah, geuthat brat seuuem lagoe." Beutôh keu ujeuen keudeh ya Allah, dan kusang seuuem that nyoe neubi ya Allah beu ujeuen. Rupanya sijeuem kadang berselang, tum geulanteue, brum itroh ujeuen. Ternyata itu namanya doa mustajab, geupeusegera doa. Tapi ada kala doanya geutakhé Tuhan. Na nyang model 30 thon barô geutueng lé Tuhan. Doa ureuëng syiek geutueng lé Allah. Nyang aneh sidroe ureuëng inong plak lahé aneuëk geuh. Ban lahé aneuëk geuh plak lahé ban geukalon agam. Aneuëk geuh agam. Geukheun, "Alhamdulillah ya Allah, ka lahé aneuëk lôn ya Allah. Ya Allah ya Tuhanku neubi aneuëk lôn nyoe beumalem keu ya Allah ya Tuhanku beusaleh ya Allah beumalem aneuëk lôn." Ék malem laju. 3 minggu ék malem. Sithon ék malem, 2 thon. Rupanya aneuëk nyan umu 6 thon. Geubeudôh geujak jok bak SD. Bak SD 6 thon, sama dengan ka umu 12 thon. Geusambong SMP 3 thon, 15 thon umu. Umu 15. Geukheun ka jeuet neu-eu, bék kajak lé sikula ka jeuet SMP aneuëk. Ka beudôh kajak keudeh u Blang Bladeh aneuëk, kajak u Samalanga aneuëk, kajak keunan bak Ayah Min Cot Trueng aneuëk meutuwah, geukeubah ideh bak dayah 15 thon, ka umu 30, umu 15 jak, bak dayah 15 thon, 30. Cruk meulinggai bapak jih inoe. Watée meulinggai bapak geutelepon, "Aneuëk, kawoe aneuëk meutuwah." Ayah keu aneuk ka geutinggai geutanyoe aneuk meutuwah, atau ayah keu brat sakét aneuk meutuwah. Ibeudôh aneuk iwoe dari Samalanga. Watée iwoe ikalon ayah cit ka hana meugeumumot lé. Ijak iduek i sampéng ayah. Itueng i seumayang, lheueh teugom ayah icom bak jaroe. Icok Yasin ibaca, Yasin. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Trok bak innama amruhu iza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Mata ayah ka meumandang, dada ka meugeulumbang. Bak watée nyan ieu lé aneuk nafah ka sigoe-goe teuk ka iék-ék treun. Ipucab lé aneuk, "La ilaha illallah." Teuhah babah ayah, geukheun lé ayah, "Allah." Game over. Meulinggai ayah. Watée meulinggai ayah, jika meulinggai geubeudôh ijak aneuk suboh, ijak u masjid, trok u masjid, iazan di masjid. Hayya 'alas shalah. Watée iazan lé aneuk, beudôh Teungku Imum geujak. Geutanyong lé Teungku Imum, "Oh, ka kawoe nyan?" Nyan Teungku Imum, iteugom jaroe Teungku Imum icom. "Pajan trok kawoe nyan?" "Beuklam, kiban keuadaan bapak ka puléh?" "Teungku Imum, bapak lôn ka geuurôh paspor geujak u nanggroe laén." Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aneuk meutuwah beusaba, aneuk, peue ma ayah kah, ayah lôn pih ka awai lom meulinggai. Abéh nyan rupanya beudôh Teungku Imum ka lheueh seumayang suboh, jih dong Teungku Imum lom. Peugét peungumuman. Pengumuman kepada seluruh masyarakat Batu Fat yang bahwa Teungku Hasan bin Teungku Husein ka geuurôh paspor geujak u nanggroe laén. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, ka geutinggai geutanyoe. Uroe nyoe laju akan dikebumikan. Rupanya watée seumanoe aneuk lom, aneuk nyan nyang seumanoe, lheueh seumanoe aneuk nyan lom nyang dong imum, Allahu Akbar, peuet boh teukeubie jih. Ahli nyan iba bak kubu jigulam, aneuk nyan awai grob lam kubu. Ipreh ayah, "Bismillahi millati wa ala Rasulillah." Ipeutreun ayah lam kubu, icok tanoh, Teungku, irôn tanoh peulan-peulan. Ibeudôh aneuk iduek lom bak kubu, italkin keu ayah. Eunteuk malam jih lom nyang samadiah baca doa. Ubena ureueng inong mandum geu-eu, geuklik, geumoh, geuba-eu. Geukheun lé ureueng inong laén, "Ya Allah, neubi aneuk lôn, ya Allah, beulagée nyan." Beulagée nyan pajan lahé? Beulagée nyan hana han mungken lahé meunyoe hana tajak jok bak beuet. Teunyata Aneuk nyan ka malem, ka jeuet iseumeubeuet. Padum umu? 30 thon. Pakon malem? Doa ma watée lahé jameun. 30 thon barô geutueng doa lé Allah. Dua. Bunoe na doa geupeusigra Tuhan. Nyoe doa geutakhé bacut. Nyang aneh na doa geutuka Tuhan. Doa geutuka. Sidroe ureuëng geumeudoa doa kaya. Sabe-sabe doa kaya. Na, nan tuoh doa kaya? Na lôn peurunoe doa kaya? Nyang gasien-gasien ci tunyok jaroe. Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini. Allahumma ya Ghani, wahai nyang maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn. Sidroe ureuëng neuku sai geujak u meuseujid sabe doa kaya. Asai geubaca doa, "Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini," ya Allah neupeukaya lôn. Al-Fatihah. Ban geutreun di meuseujid ka gadôh silop. Geu-ui tangen bak sagoe pageue nyan nyang ka icok lé gob. Allah ya Rabbi, ka gadôh silop ngon tangen ikée. Geuwoe u rumoh tinggai geunan manok meulimong boh, geuneuk peubloe manok, geuneuk bloe silop, geujeungeut lam geureupôh manok limong boh maté. Heh, teuke meugeutah geulée ku kée bak babah doa kaya peue nyang na habéh ju. Rupanya geulakée beukaya gobnyan geupeugasien lé Tuhan. Pakon han geupeukaya gobnyan lé Allah? Kadang bacut geubi leubeh, kiban keuh aléh tanyoe lam donya. Keuneuk ikeu lagu, ya? Geubi pangkat ngon jabatan, ban Fir'aun kadang taduek keu raja. Maka Allah han geubi. Pak geuchik blang tupat, geuneuk ék caleg kali nyoe. Meusi nyoe contoh. Beudôh Pak Geuchik geulhat pamflet ban saboh nyan, geuchik blang tupat ithée daerah Lhokseumawe. Seucara akai cit lewat nyoe geuék keu gobnyan. Rupanya geujak lhat pamflet ban saboh nyan, geutajai habéh péng geuh. Rata nyan cit bulat tapike su keu gobnyan. Rupanya sab watée peumilihan sineuk talo. Talo suara sineuk teuduek Pak Geuchik geucok jaroe bak talak geupeuduek. Allah, Allah, Allah. 5 thon ukeue payah taprek lé. Meuramah keu na bée péng 300 kali nyoe. Meusi nyoe contoh Pak Geuchik, contoh. Rupanya sineuk han lewat. Pakon han lewat? Allah geuteupeue. Hai, geukheun lé Allah, Pak Geuchik blang tupat. Ikah bék keunan. Ikah gét gampông ju. Ka eu teuka geuchik meuseujid lheueh dum pue béreh. Meunyoe kajak kah keudeh reuloh gampông. Ya, maka itu lebih baik pada Allah. Tameudoa keu hék kah. Rupanya Allah geutuka do. Peubuet dodoi droeneuh. Geutuka doa. Ya udah ka. Ha, na doa geutuka lé Allah. Alian peue lom? Nyang aneh kan? Ha, sini kalau tanyoe na doa geupeuseugera, na doa geutakhé Tuhan. Na doa hana geutueng lé Tuhan. Nyan nyang gawat lom. Allah geukheun, "Ud'uni astajib lakum." Kameudoa, kutueng keu Tuhan. Tapi na doa hana geu, ya. Allah geukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aka." Musa, na peureulée doa gata lôn tueng. Oh, peureulée ya Allah. Apa kata Allah? "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada dau. Nyan geupeurunoe lé Allah keu Nabi Musa. Meunyoe peureulée doa lôn tueng hai Musa, pruet bék pajoh hareuem. Dengan arti kata bukan Nabi Musa ka geupajoh hareuem, tapi ini Allah mengajarkan Nabi Musa, geulantoe geupeurunoe geutanyoe. Meunyoe peureulée doa lôn tueng, pruet bék pajoh ata hareuem, tuboh bék meulabô ngon dau. Nyan soe po aneuk miet lom? Keudeh nyan, eh? Halo? Halo? Nyak, keudeh ureueng cong keudeh. Hai. Ka. Geuyue peusoh pruet daripada benda hareuem. Bék pajoh ata hareuem, maka bunoe, "Ya ayyuhallazina amanu kulu," pajoh ilée kheun Tuhan. Bék sampai tanyoe bunoe. Amal-amal saleh, pajoh peue nyang na ju. Pruet ubé raya. That raya pruet meudoa bak Tuhan. Ya Allah, Neubi ya Allah Teungku beuseulamat iman kamoe ya Allah. Aneuk-aneuk lôn neubi beusaleh beusalehah ya Allah. Nyoe kali nyoe keuneuk jak umrah sigoe teuk ya Allah. Al-Fatihah. Geutanyong lé malaikat, "Bang, lam pruet peue nyan?" Nyoe lam pruet nyoe péng desa. Nyoe lam pruet nyoe péng meuseujid. Lam pruet péng dayah. Lam pruet péng aneuk yatim. Lam pruet péng fakir miskin. Lakée beuseulamat iman, beutamong syeuruga. Geuseuôt malaikat, kutrom ujong kaki u langét. Pajoh ata hareuem meudoa beuseulamat iman. Nyoe nyang lôn peugah nyoe lakée meu'ah kon mandum. Kon, artinya kon mandum ureuëng lagée nyan. Nyoe nyang lôn peugah nyoe oknum, oknum-oknum pejabat nyang pajoh korupsi péng masyarakat. Nyoe peugah kan. Geuseuôt lé ureuëng, "Oh, bék meunan-meunan, Teungku. Inoe kon oknum pejabat mantong raya pruet. Teungku-teungku raya pruet dum." Oh, beda. Beda oknum pejabat raya pruet ngon korupsi, kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Hai tabela lah teungku-teungku bacut kan. Adak beuteungku that meunyoe pajoh hareuem han geutueng doa hai teungku lempap. Tapi teungku mi kamoe. Karu ka keu karu keudeh. Ya, meunan. Maka Allah Taala sineuk geukheun lé Allah Taala dalam hadis Nabi. Bunoe Allah Taala meunan geupeugah bak Nabi Musa. Dalam hadis Nabi, sidroe aneuk muda teungku idang lam padang pasir. Ibeuet jaroe ban dua blah. Iruôh meuculok-culok itreun. Imeudoa bak Allah, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan." Nabi neukheun bak sahabat, doa aneuk muda nyan hana geutueng lé Allah. Geutanyong lé para sahabat, "Pakon ya Rasulullah doa aneuk muda nyan hana geutueng?" Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram, ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu lahu." Ata ipajoh lé aneuk muda nyan hareuem, ata ijieb lé aneuk muda nyan hareuem, ata isôk lé aneuk muda nyan hareuem, kheun Nabi. Fa ghudhiya bil haram. Dia kenyang dengan barang-barang yang haram. Fa anna yustajabu lahu. Bagaimana doanya akan terjawab? Ya, ini nyan Nabi, hadis Nabi lom. Meunyoe meunan pajoh hareuem, jieb hareuem, sôk hareuem, hana peue meudoa, han geutueng doa lé Allah. Nya, nyang keu cukôp ya tu. Maka tanyoe na doa nyang ka hék tameudoa, pakon hana geutueng-tueng lé Allah. Aci pareksa keulai, bajée nyang neusôk pané. Pat neumeudoa, i rumoh teungku, rumoh droeneuh pané péng. Ipeugét lé aneuk ku hai teungku, aneuk droeneuh pané péng. Hom teungku, aneuk lôn, aneuk lôn teungku buet i HP tagai lhèe-lhèe boh sajan i. Krang kring, krang kring, buet hana sapeue péng ipuwoe saboh-saboh umpang hai teungku. Man pané péng. Sang imeukat sabu-sabu teungku. Rumoh neuh lhèe tingkat, péng sabu-sabu. Neuduek lam rumoh nyan neumeudoa bak Allah, keupeue na meudoa? Neupajoh ata ibi lé aneuk, aneuk ata hareuem. Neusôk ata ijok lé aneuk ata hareuem. Neuduek bak rumoh hareuem, meudoa. Fa anna yustajabu lahu. Bagaimana doa akan terjawab? Nyang keujeuet watée meunan beuneujeuet kheun, neujeuet kheun bak aneuk neuh, neucok bajée saboh neubungkôh lam plastik, neukheun bak aneuk, "Aneuk meutuwah, mulai uroe nyoe aneuk meutuwah, nyoe jeuem nyoe aneuk, detik nyoe aneuk meutuwah." Hei, kupeugah bak kah aneuk meutuwah, nyoe rumoh péng, nyoe rumoh kah nyang ka peugét péng sabu-sabu aneuk meutuwah. Han ék kuéh lé lam rumoh nyoe aneuk meutuwah. Walau rumoh nyoe na AC aneuk meutuwah, mangat kuéh meulasah walaupun na AC yub meulasah. Nyoe malam nyoe kubungkôh bajée aneuk keuneuk jak éh bak meulasah. Di dalée pih bak meulasah le hana ureuëng leubeh-leubeh suboh aneuk meutuwah. Mangat ju kuéh na meulasah. Maté ku kuburan di sampéng inan. Hana jak ôk bak ie seumanoe ku, hana jak ôk bak ie seumiyueb ku aneuk meutuwah, tinggai gulé ju keudeh. Daripada kuduek bak rumoh kah nyang ubé raya nyoe aneuk meutuwah. Moto kah moto leupiet neuk, kama kah leupiet neuk, tapi seu-uem singoh troh lam padang mahsyar aneuk meutuwah. Mulai malam nyoe meunyoe hana kapiôh, han kameujanji kapiôh aneuk meutuwah, han kataubat, kah kon aneuk lôn donya akhirat. Malam nyoe lôn kuteubiet bak rumoh kah aneuk meutuwah. Tajeuet kheun? Ah, ni dah bagi jeuet. Ni ka mangat rak nai teuh. Ayam penyet peue nyang hawa teuh trok. Meudoa-doa di nan, pula-pula bingkui meudoa. Pane geutueng doa lé Allah. Ya, ni kala. Maka na doa na geutueng lé Allah nyoe penyebab. Hal nyan cara meudoa salah. Ijih meudoa bak Allah Taala nangku meunoe pih hanjeuet. Ci deungoe. Nyoe na dua macam hanjeuet meudoa. Nyang peurtama na doa puntông that, nyan hanjeuet. Nyang keudua doa teurlalu meudetil, boh atô Tuhan, nyan pih hanjeuet. Nan doa. Nan doa, doa puntông that. Hana, ci deungoe. Nyoe doa puntông that, hanjeuet meudoa. Hanjeuet lagèe nyan meudoa. Sidroe aneuk miet muda meunoe meudoa bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, ilôn hana kupeugah sapeue lé bak droeneuh. Karena peue nyang lôn neuk peugah nyoe kan teupeue mandum, peue kupeugah maloe. Al-Fatihah. Nyan hanjeuet. Nyan hanjeuet meudoa meunan. Lôn tanyong bak droeneuh, doa jih beutôi ban? Beutôi. Beutôi that jih meudoa. Pakon beutôi? Sabab ipeugah, "Ya Allah, ilôn hana kupeugah lé bak droeneuh, karena peue nyang lôn keuneuk peugah kan teupeue mandum, kan beutôi kan?" Memang mandum teupeue, tapi hanjeuet meudoa lagèe nyan. Walau beutôi cara jih, tapi meudoa hanjeuet. Allah memang geuteupeue peue nyang na lam até geutanyoe, gohlom teudetik dalam até geutanyoe, Allah ka geuteupeue. Tapi bèk meunan cara meudoa. Maka Allah geuajarkan tanyoe peue peureulèe. Oh, peureulèe umu peupanyang, peugah bak Tuhan, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Oh, peureulèe beuseuhat tuboh tamah, "Wa sahhih ajsadana," neubi beuseuhat tuboh kamoe. Oh, peureulèe beutrang até, "Wa nawwir qulubana," neupeutrang até kamoe. Oh, beuseulamat iman, "Wa sabbit imanana." Oh, peureulèe aneuk beusaleh, "Rabbi habli minas salihin," neubi keu lôn aneuk nyang saleh. Oh, peureulèe peurumoh beugöt akai, beu nyang salihah, "A'tini zaujati salihah," neubi peurumoh keu lôn nyang salihah, ya Allah. Ilôn Teungku peureulèe aneuk beugöt, peurumoh beugöt, mandum beugöt. "Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Rabbana, hai Tuhan kamoe, hablana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh-peurumoh kamoe, lakoe-lakoe kamoe, wa zurriyatina, aneuk kamoe, cucoe kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata teuntèe kamoe kalon. Meunyoe seunang mata teuntèe seunang até. Ya, peugah bak Tuhan. Hanjeuet lagèe bunoe. "Oh Tuhan, ilôn hana kupeugah sapeue lé, karena kan teupeue mandum, peue peugah malom." Al-Fatihah, hanjeuet. Nyan saboh. Nyang keudua, doa jangan terlalu mendetil. Meuatô Tuhan, nyan pih cukôp ancô. Na ureueng meunoe geumeudoa, cukôp halôh doa. Artinya, halôh buet geuh, kon halôh geumeusu. Na ureueng meunoe cara meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Neubi Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa." Cukôp halôh meudoa. Gawat that doa. Nyan meuatô that Allah. "Ya Allah, neubi keu lôn rumoh limong boh kama," limong boh geulakèe. Nyan meunyoe geujok nam, geupulang that. Pulang saboh. "Neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama." Pintoe-pintoe geuatô bak meuruboh. Nyang beusoe-beusoe han geutueng. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba, trok bak merek AC geuatô. Nyan meunyoe keunong candong, jak pulang bak Tuhan, kon nyoe kulakèe bah. Jadi AC merek Toshiba, Honda merek Scoopy, Nmax han geutueng. Moto Kijang Innova, nyan Pajero han geutueng that. Alèh nyan bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa, geutak meujameun keu. Hana payah peugah meunan. Tinggai peugah bak Allah, "Ya Allah, neubi rumoh keu lôn beuraya beuleungkap asoe di dalamnya." Ka abéh, rumoh beuraya aju. Kadang geuneuk bi trok meu-30 boh pintoe lé Allah. Alhamdulillah. Ha, rumoh 30 boh pintoe, pintoe mandum hana jeuneula. Ya kan? Ha, meunan lakèe bak Allah Taala. Beuleungkap asoe dalam. Padum nyang pintoe-pintoe geubi lé Allah Taala. Ya, meunan. Lakèe peurumoh bak Tuhan. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn nyang tari, nyang cantik, nyang salihah." Ka beureh. Tari, cantik, saleh. Aja, hana payah atô dah, dek. Hana payah peugah meunoe, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn, kulét beuputéh, badan beurampéng, aneuk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, mata beusipit, bibi beuubeuet beuna, bak binéh bibi beuna ék lalat." Alah, ya Allah. Hana musti that beuna ék lalat, ék pitok untuk kadang gak keudroe. Hana payah peugah hari. Droeneuh lakée peurumoh, lakée lakoe bak Tuhan. "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuganteng, beusaleh." Ka beureh? Ganteng ka jeuet. Hana payah tu. "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beubeuhe tungang beuraya, panyang idong beumancong, ôk keuriting, kulét beuitam mamèh, alèh nyan misée beulagée iku tupèe." Keupeue meucéh trok bak iku tupèe, ban meuteumé ka lagée iku tikoh. Hana payah atu tari peugah mantong, ya, meunan. Jadi doa-doa meunan. Meunyoe beuna hadirin yang berbahagia, tapuwoe teuk keu cerita doa. Di antara kelebihan buleuen Ramadhan, mustajabah doa. Jadi na doa nyang hana geutueng lé Allah Taala. Nya, na doa nyang geupeusegera lé Allah, na doa geutuka lé Allah. Talakée doa kaya, rupanya geupeugasien, rupanya dudoe geupeukaya di akhirat. Rupanya ada penyebab. Nyan, penyebab bunoe han geubi lé Allah, ku ya geupeugah lé Allah Taala, "Ya ayyuhallazina amanu kulu," makan olehmu, pajoh lé beugöt. Jadi tanyoe uroe nyoe Teungku, pakon han ék taberamal saleh, rupanya makanan hana beutôi. Acin teuk watée tawoe kan, nyoe watée tawoe lakée meu'ah. Nyoe sebahagian besar malam nyoe, nyoe pat, galom seumayang Isya dum. Nyoe kutak ramé galom seumayang Isya. Nyoe kan? Nah, karena seumayang Isya kan jeuet jula-jula kan? Untuk watée habéh dakwah malam nyoe tabeudôh tawoe u rumoh. Trok u rumoh, teuk lheueh taseumayang Isya, ci keuna sigoe-goe niet lam até teuh. Nyoe malam nyoe keuneuk meuratéb beubrat bacut. Nyoe reuncana ratéb 1000. Ban tacok bom sabah peue 1000, meuseureutoh han trok. Ban tapeuphon kan? Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Nyan reuncana 1000 Teungku. 15 goe ka meuhayôn. La ilaha illallah. Boh musabah keudroe, tanyoe ka mulai ijok ka itreun, jeuet theun pacok yub. Rupanya ka iteubiet itubée, meukuboh-kuboh, putéh rot. Rupanya han ék tameuratéb, pakon han ék tameuratéb, makanan hana beutôi. Maka cit neukalon teuk ureuëng-ureuëng saleh jameun, supaya ngat teuga ratéb, maka beliau mengurangi makanan. Maka ureuëng-ureuëng tamong sulok, ureuëng-ureuëng tamong kalut, geupajoh makanan, ubeuet bék asai kana mantong. Nyan bék le makanan. Meunyoe le makanan bagaih teungeut, apalagi pengaruh makanan nyang haram, cit kreueh até teuh. Nyang keujeuet ibadat han item khusyuk. Saboh contoh lôn meupeugah. Saboh ceurita geuceurita lam kitab, sidroe aneuk miet muda jameun. Ikheun bak mak éh, "Mak, nyoe pat nyak, neupeuidin keu lôn mak kan? Lôn keumeung jak lam gunong mak." Peubuet aneuk lam gunong. "Lôn jak mita guha mak, lôn keumeung jak tamong lam guha mak." "Keupeue aneuk keuneuk tamong lam guha?" "Lôn keumeung ibadat." Rupanya na ureuëng nyang dalam guha geuibadat. Maka dalam Al-Quran na surat Kahfi. Surat Kahfi itu guha. Na aneuk muda nyang tamong lam guha sampai teungeut menjadi aulia. Geuboh nan aulia tu tujoh. Maka di Laweueng, di Sigli, na guha, guha tujoh. Dan di sana pun ada legendanya. Na nyang tadeungoe ureuëng jak tamong, jak tamong-tamong khalut keunan lam guha nyan. Rupanya aneuk muda nyan ilakée idin bak mak. "Keupeue aneuk lam guha keudeh kajak ibadat?" Meunyoe bahasa tanyoe, "Mak, meunyoe lôn di gampông, mak, anco. Meupeungaroh, mak." Ci neukalon uroe nyoe meunyoe bahasa tanyoe sabu-sabu teuga lam gampông, main chip teuga lam gampông. Alèh nyan kutakot lôn peungaroh ngon awak nyan, mak. Leubeh gét kujak lam guha kujak ibadat. Geukheun lé mak ai, "Meunyoe lagèe nyan niet keu aneuk meutuwah, gét that. Ka na idin bak lôn." Beudôh aneuk muda nyan jak lam guha. Rupanya ibadat aneuk muda nyan 40 thon. 40 thon jih lam guha nanggroe. Tapi hana khusyuk ibadat jih. Han item khusyuk. Meusi meuratéb, "La ilaha illallah." Sebenarnya watèe takheun meunan, beu ikheun lé até teuh, "La ma'bud bihaq illallah. Tidak ada yang kusembah dengan sebenar sembah melainkan Allah. Nyan teuh nyang peulangét. La ilaha illallah bak babah, beuikheun lé até la ma'bud bihaq illallah. Nyan, tapi na ureuëng han item mata nyan. Nyang keujeuet meuratéb hana payah tajam-tajam that hari. Maka ci neukalon abu-abu dum, ulama-ulama tanyoe, hana tajam meuratéb. Abu Lhok Nibong Teungku hantom tajam meuratéb. La ilaha illallah. La. Nyang meunyoe lagée nyan ratéb 10 goe jeuet. Daripada 1000 goe meusigoe hana roh. Leubeh gét 10 goe roh mandum daripada hana roh. Beukhusyuk. Ureuëng tanyoe uroe nyoe ci neukalon, meunyoe nyan bak Samadiyah gob, sibok teungoh tameuratéb, sibok HP bak jaroe. La ilaha illallah, la ilaha. Nyang teungoh bela WA, mata keudeh, la ilaha, teungoh selfie teungoh, cret selfie. Kirém bak gob, lagi Samadiyah. Ék rab até neuh. Peulom na teungoh iba glah, iba la ilaha illallah, keunoe gohlom na iba la ilaha, keunoe, keunoe, kueh, kueh lom. La, keunoe, keunoe, keunoe lom, ha? Ikai meulimong na rab até kueh. Ha, ni. Rupanya aneuk muda nyan 40 thon hana khusyuk meuratéb. Rupanya seumayang pih han tamong-tamong niet. Nyoe ureuëng seumayang han tamong niet pih cukôp hék deuh. Na ton ureuëng seumayang han tamong niet. Keunoe neueu lôn praktek tiga. Na ureuëng teuka seumayang meunoe ku, geuhayôn jaroe lé phon. Usalli. Iga nyan pih lagée keuneuk grob bak waterboom keudeh. Usalli. Usalli. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin dan imam alil. Allah. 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 Ka lagée awak seumuplah lam seumayang. Hai tamong niet. Na nyang ka akbar ka hana jadeh. Oh, oh, oh. Itu likot ka jadeh ka meutok. Oh, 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 iku. Ya. Aneuk muda nyan 40 thon ka. Hai tem khusyuk. Ibeudôh aneuk muda nyan iwoe rumoh jak peugah bak mak. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam, Nyak. Ka kawoe, Nyak? Nyo, Mak. Kiban, Nyak? Hai, Mak. 40 thon ka lôn ibadat. Hai, tem khusyuk ibadat lôn, Mak. Até ragu-ragu. Nyoe si khannas nyang na lam até hana minah. Itanyoe na jén saboh lam até teuh nyang peugah puwéh-weueh teuh. Maka, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri," daripada keburukan, waswasil khannas, wéh-weueh si khannas. Nyoe keuh si khannas, oh, jén khannas nyang puwéh-weueh tanyoe lam seumayang. Hai tamong-tamong niet. Sidroe ureueng inong, Allah, brôh itoh ujeuen. Alah ma eu, ija, ija lam uroe, ija lam uroe. Ujeuen ka itoh pane ija lam uroe, ka ija lam ujeuen. Allah, tri meusu HP, Allah, meuraba ju HP lé umat tuwoe keupeuleuet. Ha, le. Wéh-weueh nyan sabe. Nyoe keuh si khannas tukang peuwéh-weueh. Rupanya aneuk muda nyan ipeugah bak mak, "Hai mak, 40 thon ka aku ibadat. Hai tem khusyuk aku mak eu. Wéh-weueh ku sabe pakon mak." Beutôi lé mak. Ilong pih lagèe kah, peue pakon? Rupanya mak-mak pih lagèe nyan. Hai mak, peue na neubi makanan nyang hareuem keu lôn kadang mak, sehingga até lôn kreueh mak. Ban geudeungoe lé mak lagèe nyan, nyang keu meugeuklik teuk mak. Alah, aneuk meutuwah, bèk kapeugah nyang ka-ka, aneuk meutuwah. Hana kubi nyang hareuem keu kah, aneuk meutuwah. Peue nyang kupajoh ilong nyan kubi keu kah, aneuk meutuwah. Meunyoe basa tanyoe lawét nyoe lam blang kukeureuja, aneuk meutuwah, kujak tumpah seumula bak gob. Ujeuen irang lé ujeuen, teuh uroe itot lé uroe iteubiet asap bak rueng ku, aneuk meutuwah. Honda bak knalpot iteubiet, lôn bak rueng iteubiet asap. Kumita raseuki uroe malam kubi bu kah, aneuk meutuwah, bèk kapeugah nyang ka-ka. Ikheun lé aneuk. Kadang mak bapak na geubi ata hareuem keu lôn mak. Alah aneuk, bèk kapeugah nyang ka-ka, ayah keu saboh profesi ngon lôn. Gobnyan cuma cah ikeue kèe seumula likot. Hana aneuk kah, ayah kah glé that buet kah aneuk, kamoe meutupa bak gob. Ayah kah uroe nyan na reuncana keuneuk ék geuchik sigoe, han kubi aneuk bak teungku bajèe kumintu, kutakot geuramah péng desa lé yah keuh. Nyoe ceurita awai bak geuchik, ceurita awai. Bèk jak peupake lôn ngon geuchik nyoe. Kamoe ngon dua meuh. Ha, kan? Ah, nyoe teungoh ceurita awai. Hana neumeutuah cit gleh that-that, hana meutuah. Teuma puta cit mak, ci mak ingat-ingat. Kadang na makanan nyang hana beutôi mak pajoh, ci mak ingat ilée, puta ilée, pakon lagée nyoe ka ibadat lôn. Geubeudôh mak nyang meugeuingat teuk. Meunyoe basa geutanyoe geupeuduek jaroe bak ulée geutumpang ulée. Ban geuingat, "Astaghfirullahalazim." Aneuk meutuah geupeu-pa lé mai, "Alah, alah, aneuk, alah, aneuk." Rupanya bagah tingat geuingat. Pakon bagah tingat? Dalam udeb gobnyan na salah sigoe. I gobnyan bagah tingat geuseubab sigoe salah. Itanyoe tatawoe rumoh ban taingat, meugroe-groe teungeut han tinggai ingat, teusalah mandum pun ingat teuma. Itanyoe rab maté mantong ngon salah tanyoe. Rupanya hadirin yang berbahagia ban tingat geu alah, ya aneuk meutuah, astagfirullah. Puta mak, aneuk, lôn tukang magun lam gampông aneuk. Ithée lôn magun, ramé ureuëng laén magun lam gampông, tapi lôn magun ithée aneuk meutuah. Asai na khanduri rayeuk-rayeuk aneuk meutuah cit lôn yue magun lé gob. Ipeupah bak lôn, lôn yue magun. Saban lagée tanyoe jak u Meureudu. That ramé meukat adée, tapi nyang ithée adée kak na. Padahai kak la ngon kak ni na jeuet keu madée, tapi ithée that kak nah, kak nah lam ujeuen jeuet keu madée. Beda ju that kak nah meucrop geudeh that kak nah. Adée, adée. Cerita Ramadhan ka iplueng keu adée. Acin deungoe lé. Teungoh tapeugah keu ureuëng jih bunoe. Aneuk, ramé ureuëng magun lam gampông, tapi meunyoe lôn magun ithée aneuk. Rupanya bak saboh uroe, bak ujong gampông, bak rumoh raya jih aneuk, geupeukawen aneuk geuh watée nyan, geuundang lôn, lôn magun. Watée lôn magun aneuk meutuah, nyan teungoh kumagun. Rupanya watée geumagun geucok teuk nyang panyang geu keunan trok teumok kuah. Inoe ilok teumawé nyoe, inoe bulan tupat peue takheun nyang panyang geu nyan teumok-teumok kuah. Aweuek sabang i gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi. Hai teubak ilôn ka Aceh Teumiang kan, tantang meukleh that kan kadang laén makna. Ci deungoe. Aweuek. Nyan ban lôn cok aweuek aneuk meutuah. Nyan lôn teumok kuah. Teungoh lôn teumok kuah lôn rasa. Bak lôn rasa nyan teuuet aneuk meutuah. Nyan bak teuuet nyan hana lôn lakée idin aneuk meutuah. Lôn ipeupah inan aneuk. Tapi kurasa kuah gob bak ujong aweuek hana kulakée idin. Nyan aneuk meutuah. Oh, meunyoe meunan mak, mak nyang lakée idin keudeh nyan. Kadang nyan masalah aneuk gét. Geubeudôh mak nyang meugeujak teuk. Nyoe teungoh geujak. Jameun hana Honda. Ma meunyoe Honda hana, moto pane teuma. Meutangen pih hana, teungoh geujak. Ngon tapak geujak. Jiôh rumoh. Sekitar meusijeuem lah. Droeneuh meunyoe ék neupreh, neupreh, hai neupreh na woe. Nyoe teungoh geujak. Dan ureueng inong awai teungku hana beuet rayeuk-rayeuk langkah geujak. Meunan ureueng inong. Adab ureueng inong lagèe nyan. Ureueng inong meusti lagèe nyang bak dakwah, na jih cru geuplueng, nyan ureueng inong hana gèt. Hana gèt ureueng inong. Ureueng inong beuna sopan santun teuh geujak. Hanjeuet plueng ikeue kawan ramè ureueng agam, ureueng inong. Ci neukalon ureueng inong teuh geuseumayang. Kamoe agam tadong seumayang, nyoe lakèe meu'ah ku beuteuhah bacut, beuteuphèng nyoe agam. Teuh tadong. Allah, beuteuphèng, beurayeuk, bèk raya that, mengganggu gob. Artinya beuteuphèng. Tapi ureueng inong beurapat. Beurapat lagi. Allah. Teuh sujud. Allah. Kamoe agam beuteuhah geutik. Nyang meunan cara. Bèk raya that sampai hanjeuet sujud gob. Pokok jih geutik beuteuhah. Tapi ureueng inong geuyue nyan beurapat. Nyoe singkèe, ikeunoe bak geutik nyoe droeneuh. Siap, ya. Ya, meunan. Beurapat. Allahu Akbar. Nyan, ureueng inong mandum beurapat. Maka jak ureueng agam. Bèk ka lheueh keunoe nyak. Kak, aneuk peue nyoe, aneuk miet-miet lé seur. Kak, acén keunoe deungoe, droeneuh peubuet keunan deungoe tapeugah nyoe. Kak, ureueng inong han geubi rayeuk-rayeuk langkah. Maka jameun ureueng jéh, meusti na lueng, nyoe ubé meja nyoe lueng, nyoe ubé nyoe. Nyoe padum, 50 senti dikeue. 50 senti siteungoh meter. Hanjeuet ureueng inong lingkeue lueng. Nyan meunyoe seumpat ureueng inong geulingkeue lueng jameun geu-eu lé ayah, meu-eu lé gob, meuthon ayah malée. Nyan jameun cit nyang bak-bak ureuëng tuha awai. Meunyoe aneuëk geulingkeue lueng ku uma malée that-that ka ilingkeue lueng ka ilingkeue. Nyan brok ju lam gampông ureuëng inong lingkeue lueng. Jameun. Uroe nyoe irigasi grob. I kamoe agam deungon seutôt titi jih ka blah radeh. Tatanyong Ratna kajak ku grob ju hai kupre lé hai kupre. Nyan, ha, beda. Nyoe teungoh geujak ureuëng inong bunoe. Nyan, teungoh geujak. Jak oh. Mungken sekitar teungoh jeuem teuh ka trok. Sebab mangat tapeugah haba i Jawa, meusti tapeugah haba bak TV mangat na reklame. Bak TV reklame jih meusti reklame sarung Wadimor. Piôh siat dakwah, ya kan? Ya kan? Kamu na dakwah bak TV kan? Reklame sarung Wadimor, pakailah sarung Wadimor. Nyan watée tawoe teuk na ija krong Wadimor ribi. Bajée dari Wadimor ribi nyan. Meusti nyoe puta nyoe reklame. Kan? Ibi nyan, nyan ceuramah di Jawa, i Aceh. I Blang Tupat, puta na reklame. Hana, adak teukeudi na ibi, ipeuweueh até. Ibeuet boh limo, boh anggor, boh salak. Nyoe kiban cara tapajoh. Teungoh tadakwah, kiban cara tapajoh. Maka jak peuweueh até teuh sagai. Adak meutajia kheun ka pasoe lam plastik, ka tiek lam moto. Nyoe ka inoe ipeuduek. Kée ka bunoe ka ku hawa-hawa ku keuneuk pajoh anjir. Alah la seugar ka ibuka nyoe, nyang keu nyang meudeungoe jih. Bukai lé. Nyoe teungoh geujak. Nyoe pokok jih nyang keu nyan reklame. Trép dakwah malam nyoe keu wab reklame. Buka. Kam pikiran panitia ama. Hai, bèk kawé lé, beurangkajan ku baik buka. Ka, rupanya trok bak rumoh ureuëng bunoe, ureuëng kaya bunoe, geutok-tok pintoe ureuëng inong bunoe. "Assalamualaikum." Geuteupeue lé ureuëng po rumoh, "Alaikumsalam." "Soe nyan?" "Lôn." "Soe lôn?" "Lôn." "Nyang keu soe?" "Lôn ureuëng nyang magun bak droeneuh jameun. Watée neupeukawen aneuëk neuh uroe jéh ku that treb kak, keunan peureunah neuundang lôn neuyue magun." "Ah," kheun ureuëng po rumoh, "ya, ya, ya. Tapi nyoe lakée meu'ah hana lôn peukawen lé aneuëk miet, ka abéh meukawen mandum." "Ka, kan meunan." "Ah, peue kon meunan man, aneuëk miet ka abéh meukawen, ilôn pih hana reuncana lôn meukawen laén, sabab ma aneuëk miet peugah ipreh, yue preh maté jih barô ibi meukawen laén." "Kan lôn keumeung peugah meunoe, kiban. Watée lôn magun bak droeneuh jameun, watée teungoh lôn cawoe kuah, lôn rasa kuah droeneuh. Bak lôn rasa nyan teu'uet. Hana lôn lakée idin bak droeneuh, nyan ata WO nyan hana lôn lakée idin. Nyang keu nyan ibadah ka meupeungaroh, ibadah lôn, ibadah aneuëk lôn, 40 thon ka kamoe lam wéh weueh sabe. Hai tem khusyuk ibadat gara-gara kuah droeneuh nyang lôn jieb nyan. Nyoe lôn jak bak droeneuh yue lakée idin. Lôn lakée mohon jaroe 10 di ateueh ulée. Neubi idin keudeh kuah nyang lôn jieb bak ujong aweuek nyan." Geukhém ureuëng po rumoh teungku payah bi oralit. Geutanyong lé ureuëng inong nyan keupeue neukhém, geuseuôt lé ureuëng nyan, "Alai cupo, kiban lôn khém. Idroeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neulakée idin, di ureuëng laén aweuek-aweuek ipuwoe neulakée idin." Watée khanuri nyan ilôn aweuek tujoh boh gadôh beulangong tanoh peuet boh hana iwoe. Ayan peuet boh bocok sulungkée hana lôn tusoe puwoe. Droeneuh kuah bak ujong aweuek neulakée idin nyan woe keudeh. Ka neupeuidin, ka kupeuidin meunyoe nyan ka jameun kupeuidin nyan woe keudeh neupeugah bak awak cok aweuek neuyue puwoe keulayi meunyoe nyang meurumpok. Gét. Geubeudôh geujak woe, geukheun bak aneuëk, "Aneuëk, eu, ka ipeuidin aneuëk meutuwah." Gét. Rupanya hadirin yang berbahagia, ibadat di ibeudôh aneuëk igisa lom lam guha ngku. Ya ibadat 4 malam, 4 uroe lam guha, nyan keuh barô teurasa khusyuk ibadat, nikmat ibadat. Iwoe aneuëk ya peugah bak mak, "Hai mak, nyoe barô nikmat ibadat. Beda 4 uroe 4 malam nyoe ngon 40 thon nyang ka u likot." Rupanya wéh weueh barakon meukaleueng ngon ata hareuem. Nyan cukôp yo teuh. Kôp yo teuh. Aneuëk eu bék ôk ata gob. Beugét-gét. Beugét-gét ata gob nyan. Lakée idin ata gob. Ilôn kan? Nyoe lakée meu'ah kadang na po galon lam kawan. Nyang bak-bak galon. Teuboh minyeuk, siap teuboh minyeuk. Meusi 7.200. Minyeuk 7.200. Ikoh lipo galon 7.500. Nyan 300 péng tanyoe nyan, péng po moto 300 rupiah. Ipupah lipo galon lé awak boh minyeuk. Padahai meusi 7.200, siap. Ikoh 7.500, nyan 300 sipo péng, péng gob. Hana lakée idin. Nyan payah lakée idin. Payah peugah bak awak tukang boh minyeuk, "Bang, 300 rupiah péng droeneuh, neupeuidin." Gét geusot, nyan baru na idin. Nyan tiep uroe taboh minyeuk nyan paki lé Allah Teungku péng gob dum. Ban saboh donya dum. Bak soe talakée idin singoh di akhirat. Nyan nyang po-po galon malam nyoe ka uwoe geubacut. Tinggai geuma geuh, maken sigoe geujak Teungku Wahid sigoe uwoe teuh. Kon, nyan lôn peugah nyoe ngak beureuséh harta. Beugét nyan? Beugét. Maka tanyoe pih lagée nyan. Nyoe kon po galon mantong, bék salah, bék teuka teusinggung keu po galon mantong. Mandum teuh, ci deungoe lé. Paki neukalon, ureuëng nyan bunoe kuah bak ujong aweuek. Itanyoe teutajak bak khauri gob. Isi leumo, nyang tanyoe agam-agam ilikot, iyue cayeng bak tanyoe, seuap tacayeng leumo. Geuseuôt sidroe ureuëng lapan geuinan teungoh cayeng-cayeng leumo bak khauri. Geuseuôt sidroe ureuëng, "Hai, kabi bék ôk, 2 on, 2 on. Keuneuk peugét mi, peugét mi." Dudoe meupeugét-peugét mi mandum, lapan geuh 11 pha gadôh leumo gob gara-gara peugét mi. Dipo rumoh geubloe leumo peuet boh pha, tinggai lhée boh. Saboh pha ka ipeurae lé awak likot. Di geutanyoe inong pih lagée abang nyan. Ilikot laju inan. Kaboh mi bék ôk saboh lapéh. Aneuk Siti ka iwoe. Iti gli barangkaho. Nyang keusak nyoe ban troh iwoe lhée boh ipo aneuk. Kaboh ju mihun saboh, saboh lapéh. Si manok lapan boh, lapan krek. Boh iték masen kaboh. Kaboh si kaméng bék ôk saboh lapéh. Ayah sakét, geutak treb ka sakét. Hai pajoh makanan keuh? Ci hai yah, meunyoe si kaméng bloe, si kaméng cu peue hai keuh? Punoh rantang, rak likot moh woe, silak rok, lingkeue pageue, meukeumat rok-rok lom bak labang. Itanyong lé gak, "Ha, ya, kuak woe ilée, kuak po nyoe eunteuk kok gisa lom." Na reuncana gisa lom jak cok tagob, uma meutreue palé. Dipo cit ka lalée lam rumoh. Itanyong likot moh. Nyan, neukalon. Paki, paki layak umi, oh. Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon keu ureuëng inoe, ureuëng i langét, i langét, i langét. Ureuëng i langét, insya Allah ureuëng Blang Tufat nyoe gét-gét mandum saban ngon ureuëng i langét. Nyoe keu udeb tanyoe bak ata gob. Makanya dosa tanpa terasa. Dosa tanyoe Teungku nyang hana nyang taanggap enteng dosa. Aci lôn peugah meunoe contoh. Neupiôh bak SPBU bak galon. Nyan bak galon nyan ipeugét musala lé gob. Dit na habéh péng gobnyan geupeugét musala untuk fasilitas geutanyoe. Geupeugét kama manoe lé gobnyan. WC cukôp lagak. Gleh keudeh jiuet lé awaknyan, jiboh peuwangi mandum. Ituléh stop sandal. Bék neupeuék silop, nyang meusti lagée inan tuléh, stop sandal. Tapi teunyata Teungku tabeudôh tanyoe ngon silop tabloh u ateueh nyan, kuto u ata gob. Dosa peue han? Kok jai dosa tanyoe ngon ureuëng galon? Nyan ka lheueh keu ureuëng galon. Meutuléh ipat, stop sandal, tapeuék, tapeukuto, hék bileue paki. Geuseuôt lé ureuëng, "Hai Teungku, dak kan silop kan jeuet tapeutamong, cit balang kama manoe geuyue peutamong silop." Silop gleh neupeutamong, bék silop leuhop. Neuba silop Swallow saboh trok keunan neusuet, neusok, nyang gleh. Bék neupeuék leuhop, i gob hék irah dum. Nya, meunan, meunyoe meunan nyan jeuet keu sakét até gob, itu juga dosa, dosa tanyoe tanpa terasa. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe keuh penyebab doa na geutueng lé Allah Taala. Wéh-weueh lam até makanan hana beutôi. Meunyoe meunan syarat nyang pertama Teungku, ci neukalon. Jak u tanoh suci bunoe harta beusuci. Nyang keudua, tanyoe jak u tanoh suci até beusuci. Nyoe keuh peusiapan saban ngon tanyoe tamong dalam buleuen suci. Ureuëng jak u haji meunyoe hana suci até, meuramah teuh. Le that ureuëng meuramah di tanoh suci. Sidroe ureuëng inong, sidroe ureuëng inong geuseumayang dalam Masjidil Haram. Watée geuseumayang, di sampéng gobnyan na ureuëng negro, ureuëng Nigeria. Awak kulét itam nyang keunan. Itam that-that, kok brat itam. Kok brat itam, meukilat itam. Ilôn lôn pike gampông lôn, lôn itam. Rupanya teutrok keudeh u Arab lôn jak dong sampéng awaknyan, meulét-lét putéh lôn. Brat jih itam. Kupeurati dari ateueh sampoe u yup nyang na putéh igoe sagai. Ureuëng Aceh geukheun, "Hai, kaplueng beuputéh tapak." Pakon geukheun kaplueng beuputéh tapak? Adak beuitam ureuëng, tapak putéh. Tanyoe ureuëng Aceh, awak Nigeria nyoe iplueng teungku, teutab han putéh tapak, trok bak tapak itam. Itam that. Alah inoe tajeuet kheun, meunyoe ideh tajeuet kheun that. Rupanya sidroe ureuëng inong geuseumayang di sampéng awak Nigeria. Awak negro nyan watée teubiet ruôh teungku mubée khoh jih. Bée khoh. Sidroe ureuëng inong watée geusujut, Allahu Akbar, geusujut, i sampéng jih mubée. Watée mubée jih teungku geucok ulée geupeugésé ulée bacut. Geupeugésé meunan. Rupanya lheueh geuseumayang, geucok tah, geupeuduek ureuëng inong nyan. Plak geupeuduek tah inoe. Keupeue? Supaya jih bék rapat keunoe. Bak meugésé gobnyan teuh geusujut nyan kareuna mubée nyan. Sampoe geuwoe gobnyan lam hotel, mantong mubée sabe bak idong bée khoh. Meugeupi di idong. Geupi idong sabe-sabe teungku sampoe mirah boh idong. Ka lagée boh jambée ié idong. Sabe-sabe mubée. Geukheun bak sidroe teungku, "Teungku, nyoe pat. Ilôn teungku kan bée khoh sabe-sabe bak idong lôn meulayi lam Masjidil Haram. Neu lé boh idong lôn ka mirah bak kupi-upi." Geutanyong lé teungku, "Droeneuh peue na salah?" "Hom teungku, ci neuingat-ingat." Ban geuingat, rupanya geukheun, "Alah hai teungku, nyang na watée lôn seumayang. Watée lôn sujut di sampéng awak kulét itam nyan, lôn gésé bacut kareuna jih mubée. Nyan keuh nyan salah droeneuh." Man kiban cara teungku, gisa lam Masjidil Haram, seumayang dua rakaat, lakée bak Allah Taala, lakée meuáh bak Allah. Geubeudôh ureuëng inong nyan geugisa lam Masjidil Haram lom. Geutueng seumayang, geuseumayang dua rakaat, geupeugah bak Allah, "Ya Allah, neupeugadôh bée khoh nyang na bak idong lôn, ya Allah, ya Tuhanku, eunteuk malam lôn seumayang tahajud dua rakaat, ya Allah." Lagée teupinah gadôh. Ya, nyan ban di Masjidil Haram. Jadi, até tanyoe beugleh. I Tanoh Suci nyan teungku, tanyoe teungoh taseumayang, ilingkeue lé ureuëng. Ilingkeue. Tanyoe teungoh taduek, ilingkeue, ijak awak-awak luwa nanggroe nyan, siap ilingkeue, rak baho tanyoe ilingkeue. Nyang aneh, kareuna payah bak ilingkeue, bak ulée teuh imat. Bak ulée tanyoe imat, imat bak ulée, siap ilingkeue. Hana ilakée meuáh teungku. Sabab di Arab meunyoe ilakée meuáh, lagée sama dia aju. Meuáh, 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 pajan habéh meuáh. Meujuta ureuëng. Maka na peue dapai putôh bak meutabah, meuáh, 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 meuáh. Maka hana ilakée meuáh. Sare imat bak ulée. Lôn teungku cukôp le imat bak ulée ku Arab. Trok bak ureuëng inong imat bak ulée lôn. Ureuëng inong jak, siap bak ulée lôn imat. Ku meunan, ya Allah, teungku. Tinggai ku, ya Allah, Teungku Wahid, ya Aceh, meusilop ku arah jih sipak lé gob. Trok keunoe ulée kée tari imat. Heh, dikeue ku ya, udah. Rupanya ya inan. Nyang keujeuet até teuh beugleh. Rupanya ureuëng jak u Tanoh Suci, até beusuci, harta, meunyoe meunan tanyoe sambot buleuen suci pih lagée nyan. Harta beusuci, até beusuci. Itanyoe kan, talakée meuáh dosa pajan? Watée uroe, inan lucu nyoe. Uroe raya talakée meuáh, tém meureumpok, minal aidin wal faizin beuh. Mohon maaf lahir batin nyoe, nyoe lahir batin, lahir batin beuh, lahir batin beuh. Ya, kadang na pernah ukheun meukeue meulikot, nyoe ka peumeuáh beuh. Di ureuëng nyan pih hantom pernah geutanyong. Adak meudeh ka geutanyong, nyang ka kheun meulikot puta. Nyang meukeue ka lheueh kudeungoe ilôn, nyang meulikot puta. Nyan ci peujeulaih sigoe nyang meulikot nyan puta. Neujeuet kheun meunoe, nyang kukheun meulikot ureuëng nyang kukheun kah neubajeueng sigoe. Meusi nyan tapeugah, ék geupeumeuáh. Nah, maka nyoe nyang cukup yo nyoe. Jadi udeb tanyoe teungku, dalam ibadah geutanyoe, hablum minallah wa hablum minan nas. Aci neukalon hubungan geutanyoe ngon Allah nyoe leubeh mudah daripada hubungan dengan manusia. Dalam ibadah tanyoe ci neueu hubungan tanyoe ngon Allah. Taseumayang sidroe ateueh rumoh, tabaca ateueh Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puja muwoe keu Droeneuh, ya Allah. Arti Artinya tanyoe teungoh tapuja itu hablum minal. Ar-Rahmanir Rahim. Wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Artinya kita masih dalam konteks memuji Allah. Artinya hubungan tanyoe ngon Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Droeneuh ya Allah raja di uroe pembalasan. Berarti tanyoe mantong dalam posisi tapuja Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Ha, watée iyyaka na'budu ka na roh hablum minan nas. Pat tanda hablum minan nas? Teutakheun iyyaka na'budu, akan Engkau ya Allah kami sembah. Watée takheun kami, sidroe teupeuramé. Bahasa Indonesia yang beutôi, Teungku. Maka bahasa itu, bahasa Indonesia meunoe. Sidroe teuh, saya. Atau bahasa gasa bacut, aku. Meunyoe bahasa Madura bacut, gue. Gue. Aku, saya. Tapi meunyoe bahasa jih ramé, meusti Muspika geujak malam nyoe. Ya, kami dari Muspika. Ya, kami. Pakon Muspika nyan na camat, na Kapolsek, na Danramil, na Babinsa di dalam. Maka ramé geukheun kami. Kami ini dari rombongan. Muphom na gob-gob laén. Meunyoe meunan cit neukalon lam seumayang, iyyaka na'budu, akan Engkau ya Allah kami. Ya, kami. Padahai taseumayang sidroe teuh. Dalam bahasa Arab, meunyoe ureuëng beuet na mufrad, na tasniah, na jamak. Mufrad sidroe, tasniah dua, jamak ramé. Pakon tapakai kalimat jamak bak na'budu? Adak meudeh meunoe, bèk na'budu, bèk na'budu takheun kami. Kiban cit, iyyaka a'budu. Akan Engkau ya Allah aku sembah, sebab sidroe teuh. Wa iyyaka asta'in. Akan Engkau ya Allah aku minta, ternyata sidroe taseumayang na'budu tapakai. Tabaca doa i rumoh sidroe teuh, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Rabbana, hai Tuhan kamoe, atina, neubi keu kamoe, ya Allah berikan kami. Padahai sidroe teuh. Pakon han tabaca Rabbi mantong, bèk Rabbana, Rabbi, wahai Tuhanku, atini, berikan kepada padaku. Tapi tetap walau sidroe, tetap Rabbana ati, menandakan kita meuhajat keu gob. Meunyoe meunan ibadah geutanyoe meunyangkot ngon gob. Puasa geutanyoe nyang akan tapeubuet ukeue nyoe meunyangkot ngon gob. Artinya tapuasa keu Allah, tapi meunyoe meunyangkot desya ngon gob, han geutueng lé Allah. Nyan cukôp yo. Ngon soe meunyangkot, Teungku? Ci neukalon, tanyoe hana le meunyangkot, tapi hék tanyoe. Nyang peurtama, aneuk meunyangkot ibadah ngon ureuëng syik. Desya ngon ureuëng syik han geutueng lé Allah ibadat. Sidroe murit meunyangkot ngon gurée, desya ngon gurée han glah. Hék. Ureuëng syik, sineuk ureuëng syik tanyoe. Itanyoe lôn tanyong bak droeneuh, padum droe ureuëng syik tanyoe? Ha? Dua. Peuet. Limong ureuëng syik tanyoe. Ureuëng syik nyang beutôi limong. Ci deungoe lôn peugah ureuëng syik tanyoe, ngat taturi ureuëng syik teuh. Nyang peurtama ureuëng syik geutanyoe hai aneuk meutuwah leubeh-leubeh ka nyang jak sikula ka deungoe aneuk. Ureuëng syik geutanyoe nyang peurtama ureuëng nyang peulahé geutanyoe u donya, ibu kita. Nyan nyang peulahé tanyoe seucara adat, gobnyan tukang peulahé, nyan mak teuh ureuëng syik. Nyang keudua, ureuëng syik nyang ka geumeuadoh adah, nyang ka geumeuhék-hék that bak geurawat geutanyoe, geumita beulanja geutanyoe, bapak geutanyoe. Berarti ka dua ureuëng syik geutanyoe. Nyang keulhée, ureuëng syik geutanyoe ureuëng nyang bi aneuk keu geutanyoe. Mak tuan teuh. I mak tuan nyang bak geupeulahé kah laén inong kok jra geuh. Geurawat, geuba bak rumoh sakét, geujok bak beuet, geujok bak sikula, kulét geuh itam kleng lagée pisang saleh, abéh skincare lapan boh tong. Geupeuputéh geuh. Oknum.